yietc zungv zuiz-mienh luonx daaih. Yesu Giduc, Tin-Hungh Singx Dorn zuqc daic, weic daaih zuoqc mbuo bun lungh ndiev nyei mienh nzuonx. Yesu Giduc doqc benx baamh mienh, daaih taaih zuiz-mienh zoux dorngc nyei yietc zungv zuiz. Ninh nyei nziaamv-liouh cuotv weic nzaaux mbuo nyei zuiz, weic lungh ndiev mienh cingx siec ninh ganh nyei maengc. Yesu Giduc maiv se zoux zien jauv. Ninh zoux zien leiz yaac zoux ziangh maengc nyei Ziouv. Duqv yietc liuz maengc oix zuqc duqv siang-yungh jiex. Njoux Ziouv Yesu ninh aengx nzuonx daaih, weic oix dorh mbuo dongh sienx kaux ninh nyei mienh. Caux jienv Yesu yienx jauv mingh wuov tin-dorngh, haih duqv njien-youh baengh orn yaac liuz yiem wuov. Yesu Giduc maiv se zoux zien jauv. Ninh zoux zien leiz yaac zoux ziangh maengc nyei Ziouv. Duqv yietc liuz maengc oix zuqc duqv siang-yungh jiex. Njoux Ziouv Yesu ninh aengx nzuonx daaih, weic oix dorh mbuo dongh sienx kaux ninh nyei mienh. Caux jienv Yesu yietc jauv mingh wuov tin-dorngh, haih duqv njien-youh baengh orn yietc liuz yiem wuov. O, tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc. Ih muonz benx ndau wuov lengc jeiv haic, ih muonz duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz yietc zungv yie naaiv, yie mienh dienx taaih haaix longx hnyouv haic oc. Laaih bun waac meih zipv deix fin-saeng mangc gaax, haaix dauh fin-saeng dongh haaix dauh fai mbuox deix mienh muoz laaih. O, laengz zingh oc, gorx-kaeqv oc. Nor, a'hneiv zipv lengc jeiv nyei ih muonz oc, mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix nyeic. Pou-tong nor mbuo maiv nangc daaih buangh doic yiem leiz-baaix nyeic, mv baac ih muonz lengc jeiv nyei oc, lengc jeiv nyei muonz hnangv nor nor mbuo duqv cingv i dauh fin-saeng daaih caux mbuo buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, gorx-kaeqv. Hnangv naaiv nor maaih Tong Kuonv fin-saeng oc, aengx caux jienv Wuonh Cing fin-saeng, ninh mbuo i dauh duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo. Hnangv nor a'hneiv oc, hnangv nor a'hneiv zipv naaiv deix i dauh fin-saeng. Liuz dangh hnamv daaih mbuo aengx bun qangx ninh mbuo duqv jiu tong gorngv deix gorngv ninh mbuo yiem haaix norm laangz, yiem haaix bung oc, yiem dong naamh fai baqv fai oc, yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm jiu-baang nor, dangh mbuo bun qangx ninh mbuo jiu tong deix oc. Hnangv nor, ndau wuov nziaaux dauh baav nor daaih mienh mv hiuv mv bei lorqc. Dauh baav mienh gaengh hiuv, dauh baav nor daaih ndau wuov hiuv duqv fin-saeng mbuo. Yiem mbuo Taiv deic ninh hnamv daaih zoqc haic dongh hiuv duqv fin-saeng mbuo naaic. Lengc jeiv wuonh cing fin-saeng nor duqv daaih naaiv Taiv deic camv nzunc nor nziex Taiv deic nyei mienh duqv buangh jiex oc, duqv buatc jiex oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor a'hneiv oc, a'hneiv zipv mbuo mienh muoz fih hnangv nyei oc, zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Liuz aeqv, ih muonz mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv 5 hlaax 30, 2023. Lengc jeiv nyei ih muonz oc, mbuo nyei houx-dauh gengh maaih eix leiz haic oc. Gorngv ih muonz houx-dauh gorngv 10 mienv mienh daaih sienx Yesu oc. Hnangv naaiv nor houx-dauh gengh longx haic ga'kaeqv. เข้าใจ gorngv 10 mienv ong nor, mv baac haaix buatc i daaih fin-saeng se mv nangc duqv taux zoux ong benx, se daaih mv duqv heuc ong, se daaih heuc mienh aqv. Zien-zien nyei zungv haiz oix heuc gorngv 10 mienv ong, weic zuqc 10 mienv nyei mienh naaiv maaih nzengc-nzengc maaih hnyangx-jeiv nyei mienh nyei aqv, benx ong nyei mienh oc, 10 mienv. Mv baac buatc i daaih fin-saeng naaiv daaih gaengh duqv zoux ong nduqc naaic, mv bei mv duqv zoux ong, duqv zoux ong benx gaengh hiuv naaic, mv gaengh hiuv ong. Zoux ong liuz. Nor mbuo a'hneiv haic oc, a'hneiv haic dongh naaiv deix i dauh fin-saeng bieqc daaih caux mbuo buangh doic yiem naaiv liuz, ninh mbuo oix daaih taan deix ninh mbuo maengc zinh ndaangc ninh mbuo benx 10 mienv mienh oc, mv baac ih zanc ninh mbuo daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Hnangv nor jiez gorn oc, bun i dauh fin-saeng maaih qangx jiu tong gorngv deix wuic buangh nyei waac ndaangc oc. Jiu tong diqv dien mbuox heuc haaix nyungc, yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm jiu-baang oc. Hnangv naaic nor yiem haaix norm laangz nor jiu tong deix buangh mienh oc. Tong Kun fin-saeng aac, gorngv ndaangc oc. O, a'hneiv haic, zorqv yie mbuo i dauh fin-saeng yaac a'hneiv haic bieqc duqv bieqc naaiv Iu-Mienh fienx daaih daaih duqv buangh doic yaac duqv buangh ziex norm guoqv nyei mienh muoz-doic duqv buangh. A'hneiv gau, yie jangx taux yie nor maiv puix bieqc naaiv daaih yiem naaiv caux jienv fin-saeng mbuo caux jienv yietc norm lungh ndiev nyei Iu-Mienh duqv buangh doic hnangv naaic nor, yie jangx taux yie ganh zinh ndaangc se dorngc jauv mingh go haic liuz, ih hnoi Tin-Hungh maiv nqemh yie, fin-saeng mbuo yaac zipv yie bieqc naaiv daaih. A'hneiv duqv buangh mienh muoz-doic oc. A'hneiv nyei, laengz zingh camv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Tong Kun fin-saeng nor mienh muoz, mbuo zatv deix mba'nziu zatv deix mbu'ndongx nyei zipv oc, zipv Tong Kun fin-saeng duqv bieqc taux naaiv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Tong Kun fin-saeng se yiem jiex oc, Janx-Zei deic-bung yiem jiex baqv bung oc, hnangv naaic yiem jiex baqv bung. A'hneiv oc, a'hneiv zipv fin-saeng bieqc daaih buangh doic yiem naaiv nor. Laengz zingh oc mienh muoz, yaac fih hnangv nyei caux jienv zatv mba'nziu oc, zatv mbu'ndongx nyei oc, zatv biangh oc, zipv Tong Kun fin-saeng. Hnangv nor fih hnangv nyei oc, fih hnangv nyei a'hneiv oc, zipv naaiv Wuonh Cing oc, Wuonh Cing fin-saeng duqv bieqc naaiv daaih fai heuc Sinx Dangc oc. Hnangv nor gorngv deix waac jiu tong mienh muoz oc. O, a'hneiv haic, zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic, zorqv yie i dauh fin-saeng, naaiv fin-saeng, naaiv jiem fin-saeng, a'hneiv haic yie duqv bieqc daaih naaiv Iu-Mienh dienx taaih, ih muonz duqv gorngv deix waac yiem naaiv. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh, ceix fuqv bun yiem dienx taaih nyei gorn, dauh dauh duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Hnangv naaic yie se Dangc Wuonh Cing. Yie zinh ndaangc daaih yiem baqv bung nyei biaux bieqc naaiv Naamh bung daaih. Ih zanc yie yiem naaiv Nong Saengv, yie yiem wuov Đoàn Kết jiu-baang. Laengz zingh a'hneiv duqv buangh mienh muoz-doic yiem naaiv dienx taaih oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, Dangc Wuonh Cing fin-saeng. Hnangv nor mienh muoz fih hnangv nyei oc, mbuo oc, zatv deix mba'nziu, zatv deix biangh benx hnyouv qaqv bun Wuonh Cing fin-saeng oc, zipv Wuonh Cing fin-saeng duqv bieqc naaiv oc, buangh mbuo yiem naaiv dienx taaih. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, ih muonz nyei houx-dauh gengh longc jienv haic. Mbuo nyei houx-dauh gorngv 10 mienv mienh daaih sienx Yesu. Hnangv naaiv nor mienh muoz, mbuo nyei houx-dauh naaiv longc jienv haic. Hnangv nor mbuo bieqc daaih yiem naaiv buangh doic yiem naaiv nyei mienh, bieqc daaih dienx taaih nyei mienh tov zatv fungx oc bun mbuo nyei jiu-baang doic caux jienv mbuo nyei muoz-doic dongh mv gaengh sienx wuov deix ga'kaeqv lengc jeiv nyei orqc. Hnangv naaiv nor, lengc jeiv nyei tengx jienv chia sẻ fai Meiv Guoqv nyei mienh oc, ih buatc Meiv Guoqv mienh camv laanh nyei yaac tengx jienv fungx oc, fungx bun ndau wuov mbuo nyei mienh muoz. Se gorngv lengc jeiv nyei nor, hiuv duqv mbuo benx ndau wuov maaih mienh muoz-doic dongh mv gaengh sienx Ziouv deix, ndau wuov, dongh ninh mbuo corc gan mienv nyei wuov deix fai lengc jeiv nyei oix bun ninh mbuo muangx. Taux ih muonz nyei nor gorngv taux mienv nyei guanh ndoqv gauh ndo deix jiex daaih wuov benx laaix. Laaih aengx gorngv mbuox diex meih ndau wuov wuonh cing fin-saeng naaic mv daan haih zunh doz hnangv, ninh haih baaix nzung caux jienv aqv. Ninh baaix nzung kuv muangx haic. Nzung eix haic. Nzung eix. Ninh daaih siou nzung yie naaiv Taiv deic, yie jiex domh zuangx dorngx wuov, yie duqv hiuv duqv ninh gorngv ninh benx yietc dauh baaix nzung mienh henv. Longc hnyouv oc, longc hnyouv naaiv mienh muoz mbuo orqc, a'hneiv zipv mbuo oc. Laengz jeiv nyei muonz mbuo se longc zipv mbuo cou-cou nor oc. A'hneiv zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, mv gunv yiem naaiv Taiv deic fai yiem Laauv deic fai yiem Janx-Zei Guoqv orqc, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai yiem norm dorngx dongh meih mbuo duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih yiem ih muonz fai ih ndorm orqc, fai nqa'haav meih mbuo aengx nzuonx daaih mangc orqc, aengx buangh hnangv nor se a'hneiv oc. A'hneiv laengz zingh meih mbuo yietc zungv duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv. Hnangv nor gorqv-kaeqv laengz jeiv nyei ih muonz mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux orqc, naaiv deix i dauh orqc sipv mienv mienh ninh mbuo daaih sienx kaux Ziouv Yesu maaih deix haaix nyungc gorn-baengx weic haaix diuc. Liuz yiem naaiv ziex nyungc nyei dongh mbuo oix juangc jienv oix naaic taux ninh mbuo hnangv gorngv nor, weic haaix diuc ninh mbuo benx sipv mienv mienh mv baac haih daaih lorz Ziouv Yesu, haih daaih sienx kaux Ziouv Yesu orqc. Liuz ninh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu liuz hnangv nor bun ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux yiem Ziouv Tin-Hungh Ziouv Yesu orqc. Maaih ziex nyungc nyei dongh mbuo oix juangc jienv naaic yaac bun ninh mbuo duqv dau. Se gorngv mienh muoz meih mbuo maaih haaix nyungc oix jiu tong fai oix naaic deix orqc, hnangv nor meih mbuo muangx jienv mingh caux jienv orqc, mborqv deix waac jiu tong daaih yaac naaic duqv nyei oc. Liuz nor haaix dauh maaih hnyouv hoc-dauh oix bun daux gaux nor, dangh mbuo maaih fin-saeng yiem naaiv, ninh mbuo tengx jienv mbuo tengx jienv daux gaux. Ndau wuov, laaih dangh mbuo jiez gorn nor tengx daux gaux weic deix ndau wuov maaih dauh fun nor heuc Wuonh Fuqv, Wuonh Fuqv. Ninh nyei gux to daaih lorqc, ninh gux gorngv ndau wuov, dauh Wuonh Fuqv ninh duqv 5 hnyangx hnangv. Liuz nor ninh haaix nor fu'jueiv faix ninh tiux cuotv ndiev domh jauv mingh, liuz nor domh cie zong, zong zuqc nor dangh nqorngv omx, nqorngv omx liuz maaih gorngv nqorngv-famv haiz gorngv cuotv daaih nor maiv hnamv daaih mv daaih mv cuotv, se gorngv za'gengh cuotv daaih nor daaih ndortv maengc mi'aqv. Mv baac yie hnamv daaih nqorngv ninh hnangv nor gorngv omx cuotv daaih fai hnangv nor orqc, faaux nziaamv nor omx cuotv daaih nor. Liuz nor ih zanc yiem ndiev ndie-sai biauv corc mv gaengh hiuv mienh nyei nor, ninh gorngv ninh gux to daaih se jangv gorngv to daaih hnangv, heuc tengx daux gaux weic nor. Nor se daux gaux weic deix ninh gux heuc daaih hnangv ga'naaiv m'feix nor mv bei lorqc, heuc feix ga'naaiv nor mv bei. Liuz nor daux gaux weic dauh fu'jueiv oc, dauh fun. Hnangv nor, dangh mbuo daux gaux orqc weic dauh Wuonh Fuqv gengh korv-lienh haic orqc, ninh 5 hnyangx hnangv mv baac zuqc cie zong seix nyei. Hnangv nor mbuo gapv hnyouv daux gaux weic ninh aengx caux a'jang maaih yietc dauh oc heuc M'faam orqc, M'faam. Ninh yaac duqv mborqv waac bieqc daaih naaiv. Ninh gorngv ninh nyei sin zaangc mun nor orqc, ninh sin zaangc mun. Hnangv naaiv nor mbuo yaac fih hnangv nyei orqc daux gaux weic ninh orqc. Hnangv naaiv lengc jeiv nyei mbuo yaac aengx oix daux gaux weic yiem naaiv orqc ih muonz bieqc daaih nyei naaiv deix i dauh fin-saeng haih taaih taan ninh mbuo nyei zingh ginx waac haih bun mbuo duqv muangx duqv haiz orqc. Hnangv naaiv nor norm ziangh hoc mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Meih se dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Meih se maaih qaqv, maaih hatc maaz, meih zoux maanc muotc nyei Ziouv, weic zuqc maanc muotc nyungc-nyungc yiem meih cuotv daaih, meih zeix daaih. Yie mbuo ceng taaih meih. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, meih zeix yie mbuo baamh mienh daaih zuangv meih nyei fiem-fingx. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, meih bun yie mbuo maaih lingh wuonh, maaih wuonh mbaeqc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih hnamv haic yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, mv gunv yie mbuo baamh mienh baamz zuiz, leih Ziouv Tin-Hungh, dorngc Ziouv Tin-Hungh, leih go meih, zuqc meih dingc zuiz yie mbuo, mv baac meih mv guangc yie mbuo. Meih ziouc se korv-lienh yie mbuo, meih ziouc se hnamv yie mbuo, meih ziouc se lorz jauv njoux yie mbuo. Mv gunv yie mbuo ndortv njiec zuiz, yie mbuo ndortv njiec mienv nyei buoz-ndiev, mv baac meih njoux yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, hnamv yie mbuo. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac Ziouv, laengz jeiv nyei yiem ih muonz yie mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv yietc norm hoc-dauh gorngv taux naaiv deix i dauh fin-saeng, dangx Wuonh Cing fin-saeng caux jienv Tong Guon fin-saeng, dongh zinh ndaangc ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo sienx mienv, ninh mbuo benx yietc dauh sipv mienv mienh. Mv baac nqa'haav ninh mbuo hiuv duqv taux Ziouv Yesu Giduc liuz, ninh mbuo goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu Giduc liuz, fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, Ziouv, hnangv naaiv benx yietc nyungc nyei longx haic nyei zingh ginx, longx haic nyei jauv-louc dongh oix taan bun mbuo hiuv. Tov meih ganh dorh jienv naaiv deix i dauh fin-saeng taan nyei nyungc-nyungc haih tengx yie mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv Tin-Hungh. Yaac laengz jienv nyei yie mbuo jangx taux naaiv dauh gu'nguaaz-fun Wuonh Fuqv, ninh duqv 5 hnyangx hnangv. Laengz jienv nyei ninh mv hiuv benx fu'jueiv tiux mingh tiux daaih tiux cuotv wuov jauv, yaac zuqc cie zong zuqc seix nyei Ziouv aah. Ih zanc ninh nyei nqorngv yaac om. Ziouv aah, bueix jienv ndiev ndie-sai biauv muangv mingh zungv gaengh nzang. Ziouv aah, ninh mbuo zoux domh mienh nyei mienh, zoux die maa, zoux ong-gux nyei mienh, mbuo za'gengh hnyouv mun nzauh haic. Ziouv aah, tov meih ganh korv-lienh oc. Tov meih ganh sung meih buoz, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei buoz, maanz yaac zorc naaiv dauh Wuonh Fuqv fun, Wuonh Fuqv gu'nguaaz, bun ninh duqv zorc longx faaux yiem Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc dongh ndie-sai mv haih zoux nyei, Ziouv Tin-Hungh haih zoux duqv nyei. Yie mbuo laengz zingh, yie mbuo maaih lamh bangc, yie mbuo maaih lamh kaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Tov meih ganh lengc jeiv nyei orn hnyouv taux ninh mbuo zoux die zoux maa nyei mienh oc. Ninh mbuo gengh nzauh haic yiem naaiv norm ziangh hoc. Lengc jeiv nyei aengx jangx taux naaiv dauh m'faam, Ziouv aac, ninh gorngv sin zaangc mun. Tov meih ganh korv-lienh sung meih buoz, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei buoz, maanz yaac zorc ninh fih hnangv nyei. Cuotv liuz naaiv deix, yie mbuo hnamv jienv gorngv maaih ziex dauh yiem naaiv dienx taaih nyei mienh, ninh mbuo maaih lamh mun, mv gunv sin zaangc mun fai butv baengc fai maaih nyauv, la'nyauv nyei jauv fai yiem wuov hmuangv doic maaih ziex nyungc nyei jauv. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo tov zorqv naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv buix bungx bun meih. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, meih hnamv yie mbuo, meih korv-lienh yie mbuo, meih cau fiem yie mbuo. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, Ziouv, yie mbuo zorqv naaiv norm ziangh hoc bungx bun Tin-Hungh ganh tengx dorh jienv yie mbuo, weic yie mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv ziex nyungc nyei jauv yiem naaiv ih muonz oc. Laengz zingh ceng taaih meih. Hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor lengc jeiv nyei orqc, mbuo duqv buangh doic nyei naaiv ih muonz mbuo nyei hoc-dauh gorngv sipv mienv mienh daaih sienx kaux Ziouv Yesu orqc. Hnangv naaiv nor lengc jeiv nyei oix jiu tong yaac oix muangx deix naaiv deix i dauh fin-saeng nyei sing-ginx waac mangc gaax gorngv taux ninh mbuo orqc. Naaiv ninh mbuo i dauh fin-saeng loz-hnoi ninh mbuo benx zoux sai mienh yaac zoux sipv mienv mienh orqc. A'jang hnangv gorqv-kaeqv gorngv nor benx sipv mienv ong, gox deix ninh heuc ong, mv baac pou-tong ninh heuc sipv mienv mienh nor. Hnangv naaiv nor, mbuo zinh ndaangc ninh mbuo benx sipv mienv mienh mv baac weic haaix diuc ninh mbuo haih daaih sienx Ziouv Yesu? Weic haaix diuc ninh mbuo guangc ninh mbuo nyei loz-sienx fim fai dongh ninh mbuo sipv mienv nyei jauv ninh mbuo guangc nqoi liuz aeqv, ninh mbuo daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, daaih sienx kaux Ziouv Yesu Giduc liuz ih zanc ninh mbuo daaih fu-sux Ziouv Tin-Hungh orqc, gorqv-kaeqv. Ninh mbuo mv daan sienx Ziouv, gorngv hiuv sienx Ziouv hnangv, ninh mbuo yaac fungx ninh mbuo nyei maengc fu-sux Ziouv Tin-Hungh, benx fin-saeng, benx fin-saeng. Naaiv ninh mbuo za'gengh hiuv duqv ndo nyei, nyungc baav yie mv baac mv hiuv mv baac lorqc. Yie nor zuqc muangx i dauh fin-saeng gorngv naaiv, ih muonz naaiv hnamv daaih zuqc jienv muangx. Hnangv daaih maaih ziex nyungc dongh mbuo mv hiuv. Gorngv taux nor, sipv mienv nyei jauv-louc nor zinh ndaangc yie faix-faix zoux jiex wuonh nyei lorqc. Die maa tengx yie zoux wuonh zorqv ndau wuov caeng-matc fai mbuo heuc caeng-matc orqc, zorqv mbu'ndoqv mingh, zorqv ndiev caeng-matc daaih nor nzaqv jienv nyei, nzaqv jienv nyei ndau wuov biorngh. Liuz nor heuc yie mv dungx mingh haaix ndau go. Naaiv dangh sipv ndau wuov zoux wuonh nor nziex mienv mangc mv buatc lorz mv buatc zorc faengx. Zoux wuonh nor mingh go mv duqv aqv. Zuqc yiem biauv fatv fatv nyei jiex dien daaih dorngx fu'jueiv ziangh hoc. Daaih dongh deix hiuv duqv dongh naaic hnangv, mv hiuv duqv camv deix naaic. Hnangv fin-saeng mbuo i dauh naaiv, ninh za'gengh gauh hiuv duqv camv mbuo lorqc, ninh mbuo gengh hiuv duqv camv. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv sipv mienv zoux mienv hnangv haaix nor la'haaix, ninh mbuo gengh hiuv duqv ndo. Hnangv naaiv ih muonz mv baac oix muangx lorqc, yie mv baac oix muangx lorqc. Hnangv naaiv nor gorqv-kaeqv ndaangc dongh mbuo oix jiu tong, jiu naaiv deix ziangh hoc bun naaiv orqc wuov tongx kuon fin-saeng caux wuov wuonh cing fin-saeng duqv jiu tong taan deix ninh mbuo zingh ginx waac. Oix jiu tong deix mbuox taux orqc mbuo nyei mienh muoz gorx-youz dorh muoz lengc jeiv nyei dongh mv gaengh sienx kaux Ziouv Tin-Hungh wuov deix. Yie mbuo daaih taan nyei jauv mv zeiz gorngv oix daaih doix-dekc meih mbuo fai daaih mangc bieqc daaih gorngv doqc meih mbuo oc. Mv baac yie mbuo oix taan deix Ging-Sou nyei waac, taan deix naaiv deix dongh ninh mbuo nyei zingh ginx waac, dongh zinh ndaangc ninh mbuo benx sipv mienv mienh, mv baac weic haaix diuc ninh mbuo ih zanc daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Hnangv naaiv nor tov meih mbuo wuov mv dungx qiex jiez yaac liouh hnyouv seix muangx gaax orqc, muangx gaax naaiv deix i dauh fin-saeng, naaiv deix i dauh gorx, dongh ninh mbuo taan nyei zingh ginx waac bun mbuo nziex haih bun mbuo duqv buatc deix baav zien leiz, fai haih bun mbuo duqv hoqc hiuv taux deix Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv fai hoqc hiuv taux Ziouv Yesu orqc. Hnangv naaiv nor lengc jeiv nyei tong kuon Fin-saeng aac, oix bun fin-saeng jiez gorn ndaangc gorngv zinh ndaangc fin-saeng orqc, benx sipv mienv mienh, mv baac benx sipv mienv mienh zoux sai mienh orqc, mv hiuv duqv gorngv zoux duqv ndongc haaix hlo benx zoux domh sai mienh fai orqc, dangv porv mengh deix. Mv baac weic haaix diuc maaih haaix norm gorn-baengx wuov fin-saeng mbuo cingx daaih guangc mienv liuz daaih sienx kaux Ziouv Yesu orqc? O, laengz zingh oc. Hnangv naaiv nor yie a'hneiv haic yaac duqv buangh saeng zipv yie bieqc naaiv daaih. Yie ndaangc yie gorngv ndaangc se deix gorn, yie gorngv taux yie nyei mbuox, yie yaac fingx mienh, yie se Leiz-Yangh Mienh. Yie nyei mbuox heuc Yangh Tongx Kuon. Yie yiem Gauh Mbaangh Saengv, yiem naaiv jiu-baang se yiem Jauv-Waan jiu-baang. Yie jangx fin-saeng mbuo gorngv yie sipv mienv mienh hnangv, mv kuh jangx gorngv heuc sipv mienv ong nor. Mv baac yie gox oc, yie duqv 62 hnyangx aqv. Hnyangx yie benx sipv mienv ong aqv. Heuc mienv ong yaac mv benx haaix nyungc haaix nyungc wuov, mv baac ih zanc biaux nqoi mi'aqv. Laengz zingh gau Tin-Hungh. Maiv nqemh yie mienh waaic mienh. Yie gorngv taux yie cuotv seix nyei ziangh hoc nor, yie daaih cuotv seix daaih yiem nyei die daaih sipv mienv, benx sipv mienv ong nyei biauv. Yie benx sipv mienv ong nyei dorn naaiv nyungc. Yie cuotv seix daaih liuz, duqv nduoh hnyangx liuz nyei die mingh nongc maa-faix mingh. Corc maaih gan yie mbuo gan jienv maa nor, maa gorngv, Meih die mv hengx orv bun meih nyanc loh, meih oix nyanc orv meih gongh hoqc sipv mienv cingx duqv orv nyanc aqv nor. Maa gorngv naaic liuz yie hoqc sipv mienv aqv. Hoqc sipv mienv hoqc gau, mbuo aengx mingh daaux nqaang mbuo lorz mbuo nyei die njaaux mbuo. Hnangv yaac mv mingh haaix ndau mingh hoqc nyei, mv baac die aengx mbuox mbuo, mbuo benx ninh nyei dorn-jueiv ninh ziouc hnamv nyei, ninh njaaux jienv heuc mbuo hoqc sipv mienv hoqc naaiv naaiv. Hoqc gau duqv yiem 18 hnyangx la'hnyangx, ninh gorngv meih sipv duqv aqv, meih ih zanc meih jangx taux haaix hoqc gau hiuv haaix nyungc meih sipv, yie laengz daaih meih gomh tengx yie sipv naaic nor. Yie hoqc sipv mienv aqv, yiem 18 hnyangx sipv mienv. Naaic yie sipv taux buangv 46 hnyangx. Yie mingh zoux 12, 17 hnyangx sai ong gorngv nor, zoux sai. Yie mbuo Việt Nam nyei guoqv nyei janx gorngv sai laaix dorngc wuov nyungc aqv. Yie mbuo nyei waac gorngv lamh sai, ei mbuo mienh nyei waac gorngv meih zoux dorngc jauv nor. Mbuo corc mv hiuv gorngv zoux sai ong duqv zoux sai laaix maaih mengh dauh nyei, maaih jaax zinh aqv nor. Mv baac zien-zien nor mienv, ih hnoi yie jangx taux buatc Tin-Hungh nyei en liuz yie buatc mienv nyei fiem-fingx laaix doqc hoic yie. Maiv gunv yie caux jienv nyei die hoqc jienv zoux, i dorn-die hoqc zoux sai ong aqv, mv baac mienv laaix mv buatc mbuo maaih tengx ninh zoux deix gong laaix maaih en zingh haaix nyungc tengx mbuo, mv baac ninh aengx daaih hoic yie mbuo. Yie gorngv taux zuqc mienv hoic nyei douh se doqc naanc nyei jauv. Se nyei die nor corc duqv 65 hnyangx hnangv, ninh corc henv nyei. Liuz zuqc mienv mborqv ninh, hoic ninh kouv aqv. Yie, liuz yie mbuo aengx maiv yiem biauv, ninh aengx nzuonx seix yiem wuov, yie mbuo yiem wuov naah mingh, mv duqv buangh ninh aqv. Ninh nzuonx daaih mbuo mv duqv die nyei waac liuz joux aqv, ninh nzuonx seix mi'aqv. Liuz yie haiz hnamv nzuonx hiuv duqv gorngv haaix nyungc nor, mbuo tengx ninh zoux haaix nyungc nor ninh zungv maaih en zingh nyei nor. Mienv naaic mbuo mingh tengx ninh zoux ninh nyei gong, fu-sux ninh, lorz heuc ninh nyanc orv nor. Mv baac ninh mv maaih haaix nyungc gong, mv maaih en zingh, hoic mbuo nyei die daic mingh, mbuo zoux jienv gong ninh zungv mv maaih en zingh aqv hnangv naaic. Liuz haiz hnyouv haiz taux mienv naaic mv nangc horc aqv nyungc. Mv baac mienv aengx domh naaic nouz aengx zoux yie nyei mienh-sieqv dorn laaix aengx butv die wuov norm baengc aengx nzuonx seix mi'aqv, aengx daic mi'aqv. Hnangv naaic nor yie cingx buatc Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong bieqc nyei maengc aqv. Hiuv duqv gorngv laaix mienv laaix mv maaih en zingh, mienv laaix doqc nyei, mv maaih gorn-baengx. Nzuonx zinh ndaangc hnoi wuov, hnoi yie haiz bieqc naaiv daaih, ziex dauh yaac fuqv fin-saeng mbuo geu wuov, mbuo liemh fin-saeng mbuo geu, mbuo kaeqv fuqv fin-saeng geu, lai jiem fin-saeng mbuo gorngv taux mienv haaix dauh gauh hlo guiex se zoux mbuo laaic hnyangx mienv mv baac mv hiuv duqv gorngv laaic mienv haaix dauh gauh hlo. Hlo jiex dauh se ei mbuo gorngv Bienh Hungh laaic ninh gauh hlo jiex aqv. Hnangv naaic hnangv nor mv haiz ninh maaih ndiev joux waac laengz, mv baac ninh corc maaih hnyouv doqc hoic mbuo ndongc naaic liuz aeqv, zuqc hnamv nzuonx daaih. Liuz aeqv, duqv 2006 wuov hnyangx lorqc, yie duqv Tin-Hungh korv-lienh yie, zipv yie nzuonx daaih sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh zoux nyei Ziouv. Liuz yie jangx taux lotc zinh ndaangc nyei jauv laaix, se mv buatc mienv maaih haaix nyungc en-zingh longx, mienv yaac mv maaih haaix naaiv gorn-baengx, yaac mv hiuv duqv gorngv mienv laaix yie haaix daaih. Gan jienv loz-hnoi wuov, mbuo mbenc wuov Janx-Kaeqv nyei sou laaix, hoqc daaih zoux gorngv se gorn-guv se daaih hnangv haaix hnangv haaix nor zoux, oix haaix nyungc mienv oix sipv, haaix nyungc mienv oix zuqc daix haaix nyungc saeng-kuv, daix dungz fai daix jai. Hnangv naaic hnangv, mv haiz haaix dauh gorngv mv deix mienv naaiv yie haiz cuotv daaih ninh zoux haaix nyungc mv baac zien mv maaih gorn-baengx. Yiem yie sienx Tin-Hungh liuz, yie cingx daaih zimh buatc Tin-Hungh nyei waac cingx daaih maaih gorn-baengx. Yie sipv mienv duqv 27 hnyangx laaix, mienv, tengx mienv zoux mienv nyei nouh, mienv maiv joux waac laengz gorngv, meih zoux taux haaix zanc nor meih, yie bun haaix nyungc meih. Mienv mv maaih waac, mienv nyei sou yaac mv maaih waac laengz gorngv, meih zoux mbu'ziex hnyangx liuz, zoux mienv nyei nouh lorz mienv ceix haaix nyungc fuqv bun meih. Mienv yaac mv maaih, mv maaih, mienv nyei sou yaac mv maaih laengz waac. Mbuo sipv mienv caux mienv gorngv waac, mienv yaac mv dau mbuo. Hnangv naaic se daaih buatc mienv nyei gorn-baengx laaix maiv maaih jaax-zinh, yaac mv haih tengx duqv mbuo. Yie sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh cingx daaih buatc Tin-Hungh nyei waac laengz gorngv, mbuo sienx ninh, ninh ziouc bun yietc liuz nyei maengc mbuo. Hnangv yiem Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc laaix, naaic yiemc Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh hnamv mbuo, ceix ninh ndoqc Dorn daaih bun mbuo, mbuo sienx kaux ninh nyei Dorn nor, mv zuqc mietc aqv, duqv yietc liuz nyei maengc. Yie buatc yiemc Ging-Sou tengx yie za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh maaih waac laengz longx haic bun yie. Yiem 2006 wuov hnyangx yie sienx Tin-Hungh liuz, yie duqv mingh caux jienv ninh mbuo sienx ndaangc wuov deix ndau fin-saeng zipv yie mbuo mingh caux jienv mingh bieqc Hà Nội mingh hoqc deix Ging-Sou liuz aengx mv zieqv mv gaengh duqv nzaangc liuz dingh, dingh daaih maiv mv hoqc mingh. Liuz 2016 naaiv hnyangx se duqv bieqc horqc dorngh hoqc Ging-Sou liemh ndau wuov Wuonh Ceng fin-saeng mbuo daaih njaaux yie mbuo a'hneiv duqv buangh ninh mbuo cingx yie laaic 2016, 2017 duqv hoqc, buangh cingx duqv hoqc Ging-Sou. 2019 wuov hnyangx se gorngv hoqc liuz Ging-Sou mv baac corc maaih camv nyungc mv gaengh hiuv, yaac jangx cingx daaih jangx taux loz-hnoi jiex daaih nyei jauv. Loz-hnoi mv baac zaangc mienv laaix zoux mienv nyei nouh 27 hnyangx, mienv mv maaih ndeic joux waac hoqc yaac mv buatc maaih norm gorn-baengx gorngv duqv haaix nyungc longx fai, fai mienv nyei gorn-baengx yie haiz daaih ninh loz-hnoi ninh zeix duqv cuotv haaix nyungc. Mienv laengz hnangv ninh mv buatc maaih gengh zeix ninh nyei gorn-baengx nyungc. Liuz sienx Tin-Hungh daaih yiem naaiv ih hnyangx zien duqv 18 hnyangx aqv, bieqc 18 hnyangx daaih, buatc hoqc Tin-Hungh nyei waac se gorngv taux mbuo sienx ninh mv zuqc daic aqv, mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Gueix mingh yiem wuov Gong-Zoh sou da'4 zaang 12 yiemc, 12 yiemc wuov yaac gorngv taux, liuz Yesu maiv maaih haaix dauh bun mienh haih duqv njoux aqv, weic zuqc yiem lungh ndiev Tin-Hungh mv zeiz ganh norm mbuox daaih bun mbuo duqv njoux. Se hnamv nzuonx daaih gorngv, O, ih hnoi laengz zingh gau Tin-Hungh duqv nzuonx daaih gan mbuo nyei Ziouv, dongh zeix mbuo daaih wuov dauh, yaac bun mbuo, bun yie duqv kaux ninh nor, duqv njoux yie nyei maengc. Yiem wuov da'yietv Ti^mo^tai da'4 zaang da'8 wuov yiemc nqa'haav wuov joux yaac gorngv, Gox gan longx Tin-Hungh nor, duqv yiem naaiv seix, taux nqa'haav hingv wuov seix, duqv yietc liuz nyei maengc dongh laic. Yie a'hneiv buatc taux Tin-Hungh nyei waac njaaux yie. Yiem naaiv seix liuz aengx cuotv taux nqa'haav hingv wuov seix, mv joux waac bun yie maaih lamh hnamv haic. Gengh maaih lamh hnamv aqv. Yie cingx daaih laengz da'yietv nyungc yie jangx taux yie laengz zingh Tin-Hungh se maiv nqemh yie mienh waaic mienh. Gorngv hnangv mbuo baamh mienh nyei za'eix gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei baengh fim nyei leiz nor gorngv, o, meih laaic waaic gui jaax mi'aqv, meih laaic mingh tengx mienh zoux nouh, tengx mienv zoux nouh mi'aqv, mv longc aqv nyungc nor, yie duqv mv duqv nzuonx naaiv daaih buangh fin-saeng mbuo yaac mv duqv Tin-Hungh mv deix waac bieqc taux nyei hnyouv gorngv duqv yietc liuz nyei maengc yie haiz daaih mv hiuv aqv. Hnangv laaic nor, gengh haiz laengz zingh haic. Gorngv duqv naaiv seix hnangv yaac duqv nqa'haav wuov seix yiem wuov Yo^han Sou 11 zaang 25 yiemc yaac gorngv, gorngv haaix dauh ziangh jienv yaac sienx yie wuov dauh yietc liuz mv daic aqv. Naaiv meih sienx nyei fai nor? Yie gengh haiz a'hneiv sienx Tin-Hungh nyei waac mbuox yie. Yiem wuov, hnangv nor nor, hnamv daaih aav dangh aengx maaih maanc dau jienv mingh deix naaic, dangh mbuo aengx bieqc da'nyeic kang da'faam kang nyei waac naaic. Hnangv nor nor oix hiuv deix ndaangc orqc, hnangv a'jang duqv fin-saeng duqv hiuv naaic. Hnangv mbuo fin-saeng dingh deix ndaangc liuz, mbuo oix jiu tong deix dien orqc. Hnangv jang naaiv dauh Yang Cong Kuon fin-saeng duqv gorngv nor, ninh aeqv, benx Sipv Mienv Ong nyei dorn orqc. Ninh benx Sipv Mienv Ong nyei dorn, cuotv seix daaih ninh die yaac benx zoux sai mienh. Tong Kuon fin-saeng benx, ninh jang ninh gorngv ninh sienx mienv daaih taux 46 hnyangx, ninh 18 hnyangx jiez gorn sipv mienv liuz, 18 hnyangx sipv gorx taux 46 orqc, nongc 27, 28 hnyangx nyei ziangh hoc sipv mienv. Hnangv nor funx gorngv benx zoux benx domh sai mienh aqv fai? Zoux domh sai duqv aqv orqc. Deix nyei, gengh zoux, mbuo heuc yie zoux domh sai mienh aqv lorqc. Yiem naaiv baqv bung nyei mienh mbuo gorngv laaic haaix nyungc naaic meih duqv zoux guiex mi'aqv, yaac za'gengh duqv zoux guiex. Hnangv nor gorngv benx sipv mienv mienh nor se benx funx zoux hlo jiex aqv. Eix leiz se mienh daic aqv, haih zoux sin duqv aqv orqc. Hnangv naaic nor mienh daic haih tengx mienh zoux sin, zeiz nyei fai? Zeiz nyei. Mienh daic mingh ei yie mbuo naaiv Việt Nam bung gorngv zoux maengc sai. Zoux maengc sai. Biopv camv haic aqv. Biopv camv haic oc. Baeqv lengh dauh oc. Hnangv nor bun cing gorngv, lengh mbu'ziex. Hnangv nor bun cing gorngv ninh naaiv dauh fin-saeng, Yang Cong Kuon fin-saeng naaiv, ninh zuqc zoux sipv mienv mienh dongh zoux taux hlo jiex, hlo jiex wuov dauh aqv, hlo jiex wuov kang aqv, zoux domh sai mienh aqv. Naaiv funx hlo jiex aqv. Liuz sipv 28 hnyangx, mv baac hnangv a'jang fin-saeng gorngv nor, ninh 27, 28 hnyangx fu-sux jienv mienv, mv baac mienv maiv funx fai maiv laengz zingh mbuo nyei en zingh, mv baac daaux nzuonx aengx da'yietv orqc, muoqv die nor fai, zoux bun die, bun baengc, caux jienv auv, auv yaac fih hnangv nyei. Hnangv haaix nor oix jiu tong oix naaic diqv dien, auv caux die naaic hnangv haaix nor butv baengc hiuv duqv gorngv benx mienv muoqv liuz daic, daic. Orqc, laengz zingh gorngv taux norm dorngx, fin-saeng naaic taux mienv muoqv se butv m'nqorngv mun wuov zanc hoc mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc butv m'nqorngv mun, butv ga'sie mun daaih, mbouv mienv, mienv yaac maiv tengx longx, lorz ndie nyanc yaac maiv longx, maiv hiuv dorh mingh ndie-sai biauv wuov norm ziangh hoc mv gaengh mingh dorh mingh. Yie biauv mbouv mienv lorz ndie nyanc hnangv, mv longx. Yietc hnoi kouv deix hnoi kouv deix, kouv kouv ziex hnoi ninh taux nzuonx seix mi'aqv, ninh mv maaih maengc aqv wuov nyungc aqv. Liuz die 2002 wuov hnyangx, die nzuonx seix liuz 2003 wuov hnyangx nyei m'sieqv nzuonx seix aqv wuov nyungc aqv. I hnyangx nitv jienv laaix. Yaac wuov norm baengc nzengc, butv wuov norm nqorngv mun, ga'sie mun nyei baengc aqv. Hnangv nor bun cing gorngv dongh wuov fin-saeng benx sipv mienv mienh nyei 28 hnyangx hiuv duqv gorngv naaiv se mv zeiz pou-tong nyei baengc aqv, se mienv muoqv, mienv zoux ninh mbuo daic aqv orqc, hnangv naaic nor. Gorngv nduqc dauh hnangv nyungc mbuo gorngv nziex pou-tong nyei baengc, Nqa'haav wuov nyei mienh sieqv la'dauh laaix ninh yaac zeiz lunx nyei nor. Ninh yaac butv doix die wuov norm baengc nor, mbuo cingx daaih hiuv gorngv laaic mienv aqv. Hnangv naaiv nor, hnangv jang gorngv nor, Fu-Su ninh daaih 28 hnyangx ninh maiv funx, maiv laengz zingh, maiv funx mbuo nyei en zingh, yaac aengx zoux mienv nyei nouh orqc. Mbuo benx zoux mienv nyei nouh, ninh aengx hoic yaac gunv jienv mbuo. Ninh yaac maiv laengz bun haaix nyungc nyei zingh nyeic mbuo orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv jang dongh wuov yangh tongx kuon fin-saeng duqv taan duqv gorngv taux orqc, bun mbuo duqv buatc taux deix gorngv jiex daaih nyei maengc weic haaix diuc, weic haaix norm gorn-baengx, ninh benx sipv mienv mienh ndongc haaix lauh, ninh hiuv duqv jauv-louc ndongc haaix camv, mv baac nqa'haav weic haaix diuc ninh goiv hnyouv daaih sienx Ziouv Yesu Giduc. Hnangv nor mbuo buatc taux wuov naaiv dauh yangh tongx kuon fin-saeng nyei maengc orqc, bun mbuo buatc taux gorngv, o, naaiv zinh ndaangc ninh fu-sux mienv, mv baac ih zanc ninh lorz duqv buatc zien Tin-Hungh aqv. Dongh zeix lungh zeix ndau naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, dongh benx maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, maaih qaqv maaih hatc maaz, hnamv mienh, yaac laengz ngaengc waac, maaih laengz ngaengc waac bun ziex nyungc mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, bun mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Orqc, naaiv se nqa'haav orqc, naaiv dauh yangh tongx kuon fin-saeng duqv daaih taux yaac lorz buatc. Hnangv naaiv nor ziangh hoc zunc jienv mingh hnangv nor mbuo aengx mingh taux bun Dangc Wuonh Cing fin-saeng ni, fin-saeng ganh nyei maengc hnangv haaix nor, weic haaix diuc maaih haaix norm gorn-baengx zinh ndaangc benx sipv mienv mienh, mv baac haaix norm gorn-baengx dongh zoux bun fin-saeng gorngv, o, naaiv yie oix zuqc guangc mienv aqv, yie oix zuqc daaih lorz Tin-Hungh aqv, yie oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh, yie zuqc sienx kaux Ziouv Yesu aqv. Tov taan deix bun mbuo hiuv oc. O, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mbuo fin-saeng zipv njiec bieqc naaiv daaih yiem naaiv dienx taaih duqv jiu tong. Laengz zingh haic yie se daaih la'dangc mienh aqv, Wuonh Cing, Dangc Wuonh Cing. Yie daaih cuotv seix daaih yiem sipv mienv mienh nyei wuov douh zong, zoux sai sipv mienv mienh nyei douh zong. Yie taux yie mv doic naaiv benx zoux sai sipv mienv mienh naaiv biei doic aqv, da'feix doic. Hnangv naaic yie yiem faix nyei ziangh hoc, ninh mbuo daaih heuc yie mingh hoqc zoux sai sipv mienv nyei jauv hnangv. Ninh mbuo mv heuc yie mingh hoqc wuov pou-tong nyei sou. Hnangv naaic yie 12 hnyangx yie daaih mingh hoqc doqc sou, lorz zoux sai sipv mienv nyei. 12 hnyangx hoqc taux 18 hnyangx naaic yie haih zoux sai sipv mienv aqv, yie haih zoux aqv. Zoux sipv mienv yaac zoux sai-dorn naaic haih zoux jienv mingh aqv. Hnangv naaic zoux gau zoux sai, yie zoux mv gaengh zeiz taux hlo hlo hnangv dongh kuon fin-saeng wuov. Mv baac yie yaac zunc jienv nqaang mingh, zeiz maaih ziex nyungc mv zoux hnangv. Jiex joux taux yienh douc zoux biuv deix yie mv duqv zoux hnangv, wuov deix naaic yie zoux duqv mi'aqv. Hnangv naaic, yie zoux duqv 20 hnyangx junh nyei ziangh hoc, zoux sai sipv mienv duqv 20 hnyangx. Hnangv naaic taux 38 lai hnyangx aqv, yiem naaic yie jangx gorngv naaic gaax se weic haaix diuc zoux sai sipv mienv ndongc naaic weic haaix diuc aengx daaih sienx Yesu, aengx hnangv haaix nor sienx. Hnangv naaic se yiem naaic hnyangx, 38 naaic hnyangx naaic yie butv baengc daaih. Da'yietv se weic yie butv baengc duqv yietc hnyangx lengh nyei ziangh hoc, zorc maiv longx, sipv mienv yaac maiv longx aqv. Zorc yietc hnyangx lengh aqv, hiuv duqv gorngv naaic mienv maiv tengx mbuo aqv. Yiem naaic yie se daaih jangx taux wuov, wuov zanc yie mingh zorc baengc nyei, yie daaih mingh taux Tongx Kuon naaic, taux ninh yiem wuov gueix wuov, ninh gorngv taux Yesu nyei jauv, ninh wuov ninh sienx ndaangc, yie mv gaengh sienx. Yie mingh lorz ndie zorc baengc yiem naaic nyieqc. Liuz ninh gorngv liuz yie yaac mv gaengh oix sienx. Yie zoux aengx nzuonx daaih, aengx daaih nzuonx naaiv ndie daaih aengx mingh Janx wuov mingh zorc baengc. Zorc gau mv longx, gengh maiv lamh kaux aqv. Muangx daaih maiv jauv mingh aqv. Hnangv naaic se daaih jangx taux nqaang naaic taux Tongx Kuon youz naaiv, Tongx Kuon fin-saeng naaiv. Naaic gaax yie butv ndongc naaiv, yie sienx ninh Tin-Hungh longx nyei fai? Ninh gorngv meih gengh sienx naaic longx nyei, hnangv nor, butv hnangv naaic longx nyei. Mbuo nyei wuonh ndortv ndo fai wuov gorngv ninh mbuo mboux cuotv daaih, yie nyei wuonh naaic ndortv ndo haic aqv, jiex horngh nor Giduc mi'aqv. Mbuo yaac buatc gengh kouv haic aqv. Noic mv longx aqv. Naaic naaic taux ninh gorngv duqv nyei, sienx Tin-Hungh ninh za'gengh duqv hnangv nor. Yiem naaic yie se daaih sienx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh wuov zanc yie mv gaengh hiuv gorngv Tin-Hungh ndongc haaix longx orqc. Mbuo oix baengc longx daaih hnangv, daaih sienx hnangv. Yie nyei maengc se hnangv nor. Liuz aqv, sienx daaih liuz yie se daaih duqv mingh hoqc, duqv mingh hoqc taux Ziouv nyei waac Ging-Sou liuz se daaih hiuv gorngv Tin-Hungh ndongc naaic longx, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh yie. Ninh se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh yie nor, yie maiv butv baengc nor, yie daaih nziex taux ih zanc daaih maiv haih sienx Tin-Hungh. Yie laengz zingh aqv, Tin-Hungh bun yie butv baengc daaih, yie se daaih hiuv duqv daaih lorz Tin-Hungh se daaih duqv longx hnangv ih zanc. Ih zanc yie duqv longx se hiuv duqv gorngv Tin-Hungh longx, dongh wuov yaac hiuv duqv gorngv mienv maiv longx. Mienv maiv longx naaic mbuo zoux ninh ndongc haaix zoux ndongc haaix gengh fongc ninh ndongc haaix longx mv baac ninh maiv ceix fuqv bun mbuo lorqc. Ninh yaac maiv laengz haaix nyungc bun yie. Ninh yaac maiv laengz gorngv dongh yie nzuonx seix liuz mingh duqv haaix nyungc yaac maiv maaih. Sou naaic maiv laengz yiem sipv mienv nyei sou. Hiuv duqv gorngv zoux sai sipv mienv naaic, nzuonx seix liuz nziex duqv mingh loz-guon hnangv, doqc sai liuz naaic, guaax dang liuz duqv mingh duqv nyuonh doqc, wuov yangh ziou, doqc sai liuz wuov duqv mingh wuov loz-guon. Maaih sou hnangv naaic gorngv naaiv yaac, naaic yaac mv zien gorn-baengx. Yie ih zanc yie ziouc hiuv gorngv naaic mv zien gorn-baengx naaic, mienv nduov mbuo nyei jauv, mienv heuc mbuo zoux. Loz-guon naaic daaih yiem ndaamv-lungh hnangv wuov zanc, sipv mienv sou daaih gorngv taux ndaamv-lungh hnangv, maiv gorngv taux tin-dorngh haaix naaiv, mv haiz tin-dorngh haaix nyungc, mv haiz laengz tin-dorngh bun mbuo, yaac mv haiz laengz gorngv bun mbuo aengx duqv wuov nqa'haav wuov hingv nyei maengc fai yietc liuz nyei maengc wuov maiv haiz. Hnangv naaic yie sienx Tin-Hungh daaih se daaih hiuv duqv taux naaiv oc. Yie se daaih maaih baengh orn yiem naaiv seix zaangc, mv baac mv zeiz kungx yiem naaiv baengh orn hnangv. Mv baac yie aengx hiuv za'gengh hiuv gorngv nqa'haav wuov seix yie aengx duqv gauh maaih baengh orn nyei gauh longx naaic hnangv nor. Ih zanc se daaih hiuv laengz zingh Tin-Hungh, naaiv kang nyei maengc se hnangv naaic. O, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc. Fih hnangv nyei orqc, naaiv dauh Dangc Wuonh Cing fin-saeng orqc, ninh yaac benx yietc dauh sipv mienv mienh nyei douh zong da'feix doic aqv. Ong-taaix, taaix, ong-taaix nyaiv, njiec daaih ong-taaix, njiec taux ong, njiec taux die, liuz aengx njiec taux ninh 12 hnyangx mingh hoqc doqc, hoqc doqc wuov Janx-Kaeqv sou, sipv mienv nyei sou, 18 hnyangx aqv, jiez gorn sipv mienv aqv. Sipv nongc 20 hnyangx sipv mienv orqc. Nongc 20 hnyangx fu-sux sipv mienv, mv baac nqa'haav dongh ninh duqv 38 wuov hnyangx butv baengc liuz aqv, zorc mv longx, cingx daaih daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, cingx daaih lorz Ziouv Yesu, baengc cingx daaih duqv longx. Hnangv nor oix naaic diqv dien Wuonh Cing, Dangc Wuonh Cing fin-saeng, butv haaix nyungc baengc yiem naaiv norm yietc hnyangx naaic butv haaix nyungc baengc weic zorc maiv longx, sipv mienv yaac maiv longx, liuz aeqv, mingh lorz ndie-sai yaac maiv longx, hiuv duqv gorngv benx mienv muoqv ziangx aqv fai dongh wuov butv nyei baengc? Wuov zanc daaih yie daaih mv gaengh hiuv gorngv mienv muoqv fai, wuov daaih hiuv gorngv, daaih gorngv mienv muoqv aqv lorqc. Yietc sin mun nzengc, zaux mun, ga'sie yaac mun, yaac butv ga'sie zungx, yaac mun jaiv, mun nyungc-nyungc, mingh zaah mangc, mingh taux domh ndie-sai biauv mingh zaah mangc, gorngv maiv naaiv baengc hniev ndongc haaix, maiv hniev. Deix liepc zeiv mun, mun deix butv deix liepc zeiv nziex maaih liepc bieiv deix. Liuz aqv, aengx gorngv nziex wuov hlan maaih deix hmeiv aqv, maaih deix wuov topv hnangv hnangv nor. Mingh zorqv ndie, nyungc ndie nyanc liuz yaac haih ganh butv nyungc baengc aqv. Sipv liuz dorc mienv aengx liuz haih ganh butv nyungc baengc aqv. Hnangv nor, gorngv nziex sipv liuz longx, sipv liuz haih ganh nyungc wuov, mv haiz hnangv wuov norm baengc aqv, hnangv nor. Liuz aqv, mbouv naaiv yietc cuotv wuov, mbouv wuov yietc cuotv naaiv daaih, cuotv jienv mingh sipv jienv mingh sipv jienv mingh. Sipv gau sipv naaic, daaih gau dungz, daaih 13 dauh dungz, maaih jai apv maiv dingx maiv funx. Mv gaengh zuqc daix ngongh orqc? Mv gaengh zuqc daix ngongh. Hnangv nor mbuo buatc taux gorngv, naaiv dauh orqc, wuov Dangc Wuonh Cing fin-saeng ninh nyei maengc dongh ninh butv baengc zuqc mienv muoqv liuz aeqv, yietc hnyangx ninh sipv mienv orqc, lorz zoux ziex nyungc nyei, mbouv cuotv haaix nyungc sipv nzengc orqc, zeiz nyei haah. Mbouv cuotv meih ziex zorc sipv nzengc mv baac maiv haih longx, mv haih sung. Mingh lorz ndie-sai, mingh lorz ndie-sai orqc, ndie-sai gorngv maiv nyungc baengc hniev. Hnangv nor nqa'haav cingx daaih mingh buangh naaiv dauh orqc yangh cong-kuon fin-saeng, dongh ninh duqv daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh ndaangc liuz, ninh duqv aengx gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv bun ninh, bun ninh duqv hiuv, bun naaiv dauh dangc muonc cing fin-saeng duqv hiuv, bun naaiv dauh gorx duqv hiuv liuz, ninh cingx daaih goiv hnyouv liuz daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Ndaangc nduov Ziouv Yesu nyei qaqv nongc hnangv orqc, nduov Ziouv Yesu zorc baengc hnangv orqc ndaangc. Laah mbuox ndau wuov tong-kuon fin-saeng ndau wuov ninh nyei phone hietv hnangv loz wuov, hietv hnangv loz wuov. Meih yietv hietv hnangv da'gangx nor meih za'naaic bueix m'njormh mi'aqv loh. Hietv hnangv loz wuov oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz oix jiu tong yietc nyungc bun mienh muoz hiuv, gorngv taux dongh mbuo hnamv daaih sienx Tin-Hungh nyei mienh nor hiuv nyei, mv baac dongh mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh wuov deix mienh, mienh muoz, se gorngv gunv hnangv jangx naaiv dauh dangc wuonh cing gorx, dongh ninh duqv zoux zingh ginx, dongh ninh duqv porv mengh bun mbuo buatc taux gorngv ninh zuqc mienv muoqv, zuqc mienv muoqv butv baengc 1 hnyangx, mv gunv sipv haaix nyungc mienv, mbu'ziex zorc mienv sipv nzengc mv longx. Mv baac yie oix mbuox meih mbuo gorngv, se gorngv mienv muoqv, mbuo zuqc mienv hoic, zuqc mienv morh, zorc mv longx, sipv mienv mv longx, meih mbuo gunv goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu nyei qaqv hingh jiex, hingh jiex mienv, hingh jiex naaiv deix baengc. Se gorngv meih mbuo goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu, Ziouv Yesu oix zorc meih mbuo nyei sin zaangc nyei baengc. Ziouv Yesu mv zeiz zorc mbuo nyei sin zaangc nyei baengc hnangv, aengx oix zorc meih mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc caux jienv, weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh. Ziouv Tin-Hungh oix nzaaux mbuo cing-nzengc caux jienv. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc lengc jeiv nyei yie yiem da'kuaanh laangz maaih yietc dauh m'sieqv dorn, maaih yietc dauh dorc, ninh zuqc yienh fiu mienv muoqv zorqv ninh nyei wuonh mingh. Haaix nyungc mienv sipv cuonh nzengc aqv. Ndie-sai biauv lorz ndie-sai gorngv maiv nyungc baengc, lorz zoux gau haaix nyungc zoux juangc nzengc aqv. Ninh nyei die, ninh nyei nqox, ninh nyei muoz-doic, ninh nyei ong-buoc mbuo benx sipv mienv mienh, zoux sai mienh. Mv baac mv gunv sipv haaix nyungc mienv yaac, mbu'ziex zorc mienv, daix ngongh daix dungz, daix jai daix aapv, mv baac mv haih longx. Nqa'haav ninh mbuo daaih sienx kaux Ziouv Yesu, Ziouv Yesu nyei qaqv tengx duqv. Naaiv dauh dorc mv gunv zuqc yienh fiu mienv muoqv zorqv ninh nyei wuonh mingh, mv baac Ziouv Yesu haih bungx nqoi, haih zorc ninh longx daaih. Hnangv nor mienh muoz, da'yietv oix mbuox mienh muoz oc, mbuo zuqc mienv hoic, zuqc mienv morh, mv maaih lamh kaux, butv baengc, mv haih longx, mienv muoqv nyei baengc, gunv daaih lorz kaux Ziouv Yesu, sienx kaux Ziouv Yesu, Ziouv Yesu nyei qaqv hingh jiex mienv Saadaan orqc. Nor gorqv-kaeqv aac, ndaangc oix mingh da'nyeic kangv gorqv-kaeqv maaih deix nyungc oix jaa fai naaic deix fai? Naaiv maiv hiuv naaic oc. Yie haiz muangx fin-saeng mbuo gorngv naaic haiz, o, haiz yie ganh baac zueiz jienv naaiv kungx oix muangx haaix nyungc oix gorngv hiuv laqc. Mv baac yie oix naaic mv dien fin-saeng, yie naaic mbu'tong waac lorqc. Yie naaic dongh zinh ndaangc yie faix ziangh hoc, yie mv hiuv duqv ziangh hoc. Hnangv gorngv taux ndau wuov yietv mv longx liuz nor, mbouv cuotv hnangv gorngv wuonh dorngc oc, liuz nor oix zuqc heuc ndau wuov zoux sai mienh fai sipv mienv mienh daaih heuc wuonh nzuonx. Naaiv yie oix naaic i dauh fin-saeng, naaiv dorngx se hnangv haaix nor, ndau wuov oix zuqc heuc wuonh nzuonx, wuonh dorngc za'gengh dorngc nyei fai wuonh hnangv naaiv dorngc fai nyei. Zinh ndaangc naaic dongh ndau wuov sipv mienv ziangh hoc norm qangx naaiv za'gengh camv haic, hiuv duqv ih jaax lungh ndiev haaix nor caux maaih fai gorngv taux wuonh dorngc oix zuqc sipv mienv heuc wuonh nzuonx. Se gorngv butv baengc fai wuonh dorngc nor za'gengh dorngc fai hnangv nor, yie daaih hiuv duqv mbuoqc naaic hnangv. Hnangv daaih za'gengh hiuv ndoqc ndoqc nor za'gengh hiuv, se gorngv naaic mingh daaih zuoqc wuonh heuc wuonh nzuonx. Ninh zorqv ga'naaiv nzaatv jienv mbuo m'nqorngv naaic heuc zuqc mbuo, mv gorngv mbuo yietc dauh wuonh dorngc aqv nor. Zoux liuz wuonh nor duqv norm wuov, hiuv ga'naaiv, duqv norm nyoi daaih nyetv jienv naaiv lui wuov. Zeiv mienv, zeiv mienv nyetv jienv naaiv lui daaih, jaiv, maa daaih heuc nungh jaiv oc, daaih hietv jienv naaic taux m'deix lui huv. Mv baac faix-faix nor yiem lauh deix nor zorqv daaih njormh aqv. Zorqv daaih njormh, zorqv daaih ngaatc nzaaih. Ninh nor naaic diev fin-saeng norm dorngx, tov naaic diev wuonh tong fin-saeng oc, yangh wuonh tong fin-saeng ndaangc. Tong-kuon fin-saeng. O, laengz zingh oc, norm dorngx yie bieqc hnyouv hnangv naaiv. Mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc laaix, dongh mienv nyei za'eix, za'gengh maaih mienv. Mienv naaic ninh oix mbuo hnangv naaic nor zoux laaix ninh maaih za'eix daaih bun mbuo mau fai zoux bun mbuo sin zaangc kouv laaix ninh mienv nyei za'eix. Liuz ninh oix mbuo ei ninh zoux, ninh se heuc zeix daaih bun heuc Wuov deix mbouv, mbouv daaih maaih deix cai duqv zuqc ninh nyei eix mi'aqv nyungc, cai duqv zuqc gorngv laaix wuonh dorngx, oix zuqc zoux wuonh. Mienv nyei nduov mbuo ei ninh nyei waac se daix jai daaih heuc sipv mienv mienh daaih tengx sipv heuc wuonh nzuonx aqv nor. Eix leiz za'gengh maaih mienv nyei, mbuo zoux liuz yaac za'gengh longx nyei, mbuo aengx henv daaih nor naaic. Naaic ninh mv bun mbuo duqv maengc yietc liuz nyei maengc mv baac ninh daaih hoic mbuo nyei maengc hnangv laaic nor hnangv. Ninh benx ninh hoic mbuo nyei maengc nduov mbuo ei ninh, muangx ninh. Yaac ih cingx gorngv taux zoux mienv nyei nouh fai zuiz tengx ninh zoux gong laaix, dongh mbuo hoqc daaih zoux deix gong laaix se ei mienv nyei za'eix nyungc aqv. Za'gengh maaih hnangv laaic nyei, yie bieqc hnyouv hnangv laaic. Zinh ndaangc mienv nyei leiz naaic ninh bun mbuo hnangv naaic zoux naaic oc, yie bieqc hnyouv nor dorngx. Hnangv naaic naaic diev wuov, hnangv gorngv mbuo sienx mienv mienh gorngv sienx wuonh zeiz fai mbuo nyei sin maaih wuonh nyei, ninh nor wuonh haih cuotv sin mingh dorngc jauv mv haih nzuonx bieqc mbuo nyei sin fai hnangv nor. Norm dorngx naaic mbuo sienx mienv mienh mv baac sienx norm dorngx fai fin-saeng? Sienx lorqc, mbuo m'daaih sienx liuz mbuo ganh sipv mienv nyei mv baac mbuo tengx mienh heuc wuonh, mbuo ganh nyei wuonh aengx heuc qiemx zuqc mienh tengx mbuo heuc naaic nor, laaix zuqc mienv nyei leiz daaih hnangv laaic nor heuc mbuo zoux aqv. Orv, naaic benx leiz hnangv. Mv baac gorngv taux mbuo mienv mbuo daaih sienx, sienx hnangv naaic nor gorngv maaih wuonh yiem sin, wuonh haih cuotv sin mingh dorngc jauv liuz mv haih nzuonx, mbuo oix zuqc mingh heuc ninh nzuonx zeiz nyei fai? Nor dorngx laaix mv maaih lorqc. Mienv nduov mbuo hnangv, mv maaih. Mbuo nyei wuonh hnamv daaih mv maaih. Mbuo nyei wuonh hnangv Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo laaix. Mienv hoic mbuo nor sin mau, mienv heuc mbuo hnangv laaic zoux cai mienv nyei za'eix, mienv nyei leiz nyungc waac. Yie gorngv mbouv guaax deix mbuo cai daaih hnangv, cai duqv zuqc wuov dauh mienv lorqc. Mbuo zoux ei ninh nyei eix lorqc. Ninh aengx bun mbuo, ninh aengx bungx mbuo mi'aqv, mbuo aengx longx daaih nyungc aac. Mbuo nyei wuonh mv haih mingh haaix lorqc. Orv, hnangv naaiv yie laaic duqv yietc dauh nor, mbuo yietc dauh mienh nor maaih yietc norm wuonh zeiz fai? Yie laaic duqv hnangv naaic nor, yietc dauh mienh maaih yietc norm wuonh. Ninh nor yietv wuonh yietv cuotv sin mingh dorngc jauv, haih nzuonx daaih lorz mbuo. Ninh nor mbuo wuonh deix laanh mingh nor, zuqc heuc wuonh nzuonx. Zoux wuonh laaic duqv hnangv naaic nor nyei. Zeiz nyei lorqc, mienv nyei nduov mbuo gorngv yietc laanh maaih yietc norm wuonh. Zien nor mbuo yaac gengh yietc laanh maaih yietc norm lingh wuonh naaiv Tin-Hungh bun mbuo nyei lorqc. Mv baac mv haih dorngc, dorngc wuonh, wuonh cuotv mbuo nor sin nor mbuo zungv daic mi'aqv nyungc lorqc. Mv baac laaix mienv nduov mbuo gorngv wuonh dorngc mi'aqv, mv duqv aqv, mbuo gongh heuc ninh nzuonx. Mbuo mienv nyei leiz ninh heuc mbuo ei ninh zoux, ziouc daix jai daaih heuc mienh daaih se mbuo sipv liuz, mienv aengx bungx mbuo mi'aqv, mbuo aengx henv. Mv zeiz gorngv mbuo wuonh nzuonx duqv, mv maaih mv naaic. Mbuo nyei wuonh daaih yiem mbuo nyei sin. Mv baac ei dongh fin-saeng gorngv nor zeiz nor, ninh mbuo sienx mienv nyei mienh, zaangc mienv nyei jauv nor, daaih ei hnangv naaic nor sienx. Sienx, dongh sienx nor ziouc daaih sienx hnangv naaic oc. Mv sienx hnangv naaic, daaih sienx hnangv naaic aqv. Sienx gorngv mienv zorqv wuonh mingh, mienv dorh mbuo nyei wuonh mingh, wuonh hnangv ndau wuov, dongh wuov buangh zuqc wuov deix, yie mbuo naaiv gorngv nzang hoh fai wuov, deix zoux mienh waaic mienh wuov mingh zorqv mienh mingh wuov, oix zuqc zorqv dauh mienh liuz gorngv haaix dauh nyei mienh aeqv, oix zuqc daaih zorng nyaanh daaih zuoqc wuov. Hnangv nor, bun mbuo gamh nziex mbuo zuqc mingh baaix baaix jouh jouh ninh aeqv, sipv ninh aeqv, ninh fungx nzuonx aqv. Ninh nyei, ninh jauv ninh gorngv hnangv naaic, bun mbuo yaac sienx hnangv naaic aqv. Sipv hnangv naaic aqv. Dorh nor dorh beiv mbuo, mbuo buatc hnangv nor. Hnangv nor mbuo sipv mienv ziangh hoc, mbuo sipv mienv ziangh hoc mbuo gorngv waac caux mienv naaic, dongh mbuo sipv mienv gorngv waac deix waac naaic, mbuo heuc mienv bungx nqoi fai heuc mienv mingh lorz fai heuc mienv hnangv nor dorh mbuo wuonh nzuonx. Mbuo m'deix waac naaic gorngv taux haaix bung jauv, yie mv sipv jiex mienv, yie mv hiuv duqv, yie hnamv daaih maaih ziex joux waac. Gorngv maaih i nyungc mienv aac, maaih nyungc mienv longx, maaih nyungc mienv waaic. Mienv waaic deix, mienv longx wuov deix mingh zorqv nzuonx daaih, mingh caangv nzuonx daaih. Hnangv naaic, maaih mienv longx maaih mienv waaic, mv baac zien-zien jauv bun maiv zeiz hnangv naaic. Liuz mv baac mbuo daaih, dongh mbuo yie zaangc mienv, mbuo daaih hnangv naaic nor sienx nyei orqc, hnangv naaic nor. Zeiz nyei. Mbuo zaangc mienv laaic daaih hnangv laaic lorqc. Ei gorngv maaih deix biauv mienv, maaih deix nyeic hnangv nyei mienv nor. Yie mbuo naaiv Việt Nam nyei mienh gorngv naaic, biauv mienv wuov deix mbuo zaangc, zaangc gapv mbuo nyei ong-taaix laaix. Wuov nyeic hnangv nyei, wuov deix mv benx wuov daaih hoic mbuo. Aengx gorngv mbuo mienh maaih deix dauh baav hnyouv mv benx, zorqv mbuo nyei wuonh zunh bun, houv bun ninh mingh. Ih hnoi mbuo heuc mbuo biauv mienv mingh tengx mbuo zorqv nzuonx. Hnangv naaic oc, mienv nyei leiz hnangv naaic. O, hnangv nor gorngv naaic nor, mienv maaih camv haic, maaih guanh mv longx, zanc-zanc daaih zorqv mbuo wuonh daaih nduov mbuo, mbuo mingh nitv fatv mbuo, ninh mbuo zorqv mbuo wuonh mingh, liuz ninh mbuo aengx heuc wuov longx nyei mienv yiem biauv mienv mingh caeng baeng nzuonx daaih fai heuc mbuo mingh mborqv zorqv mbuo wuonh nzuonx daaih oc. duqv sienx deix jauv oc. Ok. Naaiv se mbuo mienh sienx jauv laah bun ziangh hoc. Hnangv nor mbuo aengx mingh da'nyeic kangv oc nor, mingh da'nyeic kangv gorngv taux gengh maaih ziex nyungc nyei jauv dingh dongh wuov bun mbuo horpc zuqc wuov hoqc hiuv. Yaac hnangv nor da'nyeic kangv oc, yiem naaiv meih mbuo ih zanc sienx Ziouv daaih maaih haaix nyungc bun meih haiz gauh maaih lamh hnamv yaac gauh maaih dorngx kaux oc? Yiem ih zanc dongh wuov mbuo duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh daaih liuz, Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo maaih lamh kaux oc. Hnangv nor tov gunv fin-saeng. O, deix nyei yie jaax yie duqv gorngv deix aqv. Yie weic hnangv laaic yie sienx Tin-Hungh daaih, yie benx maaih i douc maengc. Da'yietv douc maengc se tengx mienv zoux nouh. Da'nyeic douc maengc se Tin-Hungh zuoqc yie nzuonx daaih. Yie laengz zingh gau Tin-Hungh mv norm en. Liuz Tin-Hungh bun mv deix waac yie, yie duqv buatc yiem naaiv Ging-Sou cingx daaih mbuox yie, da'nyeic mv douc maengc naaiv yie aengx laengz zingh Tin-Hungh aqv. Aengx duqv mingh wuov, mbuo Yesu mienh nzuonx seix laic, mbuo zoux nyei gong, yie yaac aengx duqv mingh zoux mv deix gong nor, yie cingx daaih aengx gorngv taux mv deix jauv bun ninh mbuo maaih deix mienh daaih bangc mbuo gorngv liuz, ziex dorh mienh ziouc bangc jienv mbenc jienv za'eix nzuonx mv lauh ninh mbuo aengx sienx Tin-Hungh daaih naaiv. Yie buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong yiem yie nyei maengc cuotv naaic, yie buatc taux mv deix nqa'haav yie mv douc maengc. Yie gorngv taux Tin-Hungh, zinh ndaangc hnoi yie sienx Tin-Hungh daaih yiem ih hnyangx duqv 18 hnyangx laic. Zinh ndaangc nor yie sienx wuov jei gorngv deix faan deix wuov deix waac. Sienx daaih nyei ziangh hoc duqv mingh hoqc buangh gau ninh mbuo fin-saeng yiem Hà Nội hoqc deix sou liuz ziouc dingh mingh liuz, daaih siou benx jaav Giduc mienh, mv gaengh gengh zien sienx Tin-Hungh yiem ziepc ziex hnyangx mbu'ndongx laic. Douh duqv baengc longx, douh duqv mv zuqc sipv mienv hnangv, mv zuqc mingh tei mienh sipv mienv, yaac mv ganh biauv mv zuqc sipv hnangv. Liuz yiem 2016 naaiv hnyangx naaiv yie duqv hoqc Ging-Sou yie laaic cingx daaih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh mbuox yie, yie kaav douc maengc se zinh ndaangc Tin-Hungh bun yie nzuonx daaih yiem ninh nyei buoz-ndiev goux jienv duqv longx nyei, mv baac maiv hiuv duqv ninh nyei en-zingh ndongc haaix longx, mv gaengh hiuv. Yiem 2016 yie duqv hoqc Ging-Sou cingx daaih hiuv taux gorngv yie mv douc maengc se ih hnoi dongh wuov jaa gorngv ninh laengz waac bun yiem Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc wuov, sienx ninh aqv duqv yietc liuz nyei maengc. Yie laaic cingx daaih duqv goiv hnyouv, cingx daaih hiuv duqv gorngv yie nyei maengc cingx yiem laaic cingx dingc gorngv ih hnoi yie benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Hnangv laaic liuz yie oix gorngv deix hnangv jangx wuov Wuov-Ceng fin-saeng gorngv taux gorngv mv gaengh sienx nyei mienh, yie yiem naaiv fienx taaih yie oix gorngv deix bun mbuo ziex bung ziex louc ziex norm guoqv nyei mienh. Yie Fin-saeng aac, dangv naaic benx nqa'haav kang nyei waac naaic. Naaic benx nqa'haav kang nyei waac naaic, zingh ginx mbaeqc oix orn hnyouv taux mienh. Ok, hnangv naaiv nor, mbuo bieqc taux naaiv da'nyeic kang se hnangv jangx orqc, wuov tongx kuonx fin-saeng duqv gorngv sienx liuz Tin-Hungh naaic za'gengh bun mbuo maaih lamh hnamv haic orqc. Liuz aqv, Tin-Hungh nyei waac yaac laengz jienv orqc, gorngv bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc orqc. Hnangv naaic nor, mbuo sienx Tin-Hungh nyei, zinh ndaangc mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev naaic, mienv funx mbuo zoux nouh orqc, mbuo mv duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv baac mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh funx mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh funx mbuo benx ninh nyei dorn, benx ninh nyei sieqv. Liuz Tin-Hungh ganh benx mbuo nyei tin-dorngh Diex. Naaiv se dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei qangx nyei jauv liuz, Tin-Hungh bun mbuo maaih lamh hnamv. Hnangv nor, wuov dangh wuonh cing fin-saeng ni, dongh mbuo sienx liuz Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux yiem Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh yie sienx liuz Tin-Hungh, yie maaih lamh hnamv se yie hiuv duqv Tin-Hungh laengz nyei waac bun yie. Tin-Hungh laengz nyei waac se ninh laengz bun yie naaiv baamh gen yaac bun mbuo maaih baengh orn. Yesu gorngv ninh bun nyei baengh orn maiv hnangv baamh gen bun. Liuz yie za'gengh haiz duqv naaic baengh orn. Ninh nyei baengh orn naaic ka'lengc maiv zeiz hnangv zinh ndaangc nyei baengh orn. Zinh ndaangc wuov gitv, zinh ndaangc wuov gaang zoux mienv nyei wuov gaang wuov, maiv gunv mbuo zoux ndongc haaix longx, maaih hnyouv naaic maiv lamh hnamv yaac hnamv, maiv taux haaix, maiv dungx maaih nyungc sic naaic yaac daaih haiz nzauh, haiz nzauh nyei orqc. Daic nyei jauv yaac haiz nzauh nyei, gamh nziex daic nyei. Hnangv naaiv ih zanc sienx Tin-Hungh daaih, maaih lamh hnamv se Tin-Hungh laengz jienv bun yie duqv bieqc tin-dorngh, aengx laengz jienv bun yie duqv yietc liuz nyei maengc yiem nqa'haav wuov hingv naaic yie maaih lamh hnamv se yie naaic. Liuz yie naaiv se zaangc naaiv ih zanc maaih lamh hnamv se dongh wuov mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux nor, mbuo daux gaux maaih haaix nyungc sic naaic mbuo baeqc waac daux gaux hnangv, Tin-Hungh ziouc tengx mbuo mi'aqv. Dau mbuo nyei waac ziex hnoi ziouc buatc cuotv haaix nyungc daaih tengx mbuo hnangv nor. Maaih deix liemh zeih, liemh zeih daaih tengx yie. Maaih deix mbuo buangh zuqc aqc nyei jauv maaih liemh zeih daux gaux liuz, Tin-Hungh ziouc dau nyei waac bun mbuo haih mbenc duqv sung nyungc-nyungc, maiv zuqc nzauh, maiv haiz za'gengh gorngv buangh sic kouv wuov, yaac buangh sic hniev nyei wuov, mbuo yaac haiz hnyouv maaih orn-lorqc nyei. Naaiv se maaih lamh hnamv bun yie dongh naaic. Tin-Hungh maaih lamh, maaih lamh bangc duqv zuqc hnangv naaic. O, laengz zingh, laengz zingh wuov dangc Wuonh Cing fin-saeng oc duqv taan bun mbuo hnamv taux oc, gorngv mbuo maaih lamh hnamv haic. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo sienx mienv, mbuo yiem mienv buoz-ndiev naaic, mbuo maiv doic gorngv taux daic nyei jauv oc. Gengh maiv doic la'guaih gorngv fai gorngv yiem njaaux gorngv taux daic nyei jauv naaic gengh gamh nziex haic oc. Liuz aqv, daic nyei jauv naaic benx gamh nziex haic. Liuz yietc nyungc dongh wuov ih ganh buatc taux oc, dongh mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc naaic, gorngv taux maaih yietc, gorngv taux mienh nzuonx seix nyei jauv oc, gorngv taux mienh nzuonx seix dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh ninh mbuo zoux mienv naaic, ninh mbuo zoux daaih nyei jauv naaic gengh zoux bun mbuo gamh nziex gorx oc. Liuz aqv, mv gunv oix zuqc zorqv ziex nyungc nyei zoux fai zuqc buonv congx fai zorqv youc dang diemv jienv, oix zuqc zorqv bouh lai-hnaangx mingh mbenc jienv oc, ziex nyungc nyei zoux bun mbuo gamh nziex gorx nyuoqc, aengx zuqc mborqv nzoih nzox, aengx buonv nzoih congx. Liuz ih zanc mbuo daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv gamh nziex gorngv taux daic nyei jauv weic zuqc nyungc hnangv jang gorngv taux nor, Wuonh Cing fin-saeng gorngv taux nor, weic zuqc mbuo daic yiem naaiv mbuo nyei sin zaangc daic naaic, mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh aqv. Hnangv naaic nor, hnangv Baulo gorngv yiem wuov Ging-Sou gorngv, Yie ziangh se ziangh weic Yesu Giduc. Daic mingh yie duqv leih, daic mingh yie duqv caux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Hnangv nor naaiv cingx daaih benx mbuo maaih lamh hnamv haic nyei jauv, benx mbuo maaih lamh hnamv haic nyei jauv, dongh mbuo daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo daaih sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo Tin-Hungh laengz ziangx oc, yietc liuz nyei maengc bun meih caux yie, mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc. Mv gunv mbuo sin zaangc oix zuqc daic nyei, mv baac mbuo nyei lingh wuonh duqv yietc liuz nyei maengc, duqv caux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh njien-youh orn-lorqc nyei dorngx oc. Naaiv za'gengh benx maaih lamh hnamv. Hnangv nor mbuo aengx mingh, aengx maaih kang oc, hnangv nor naaiv mbuo aengx maaih i ziex kang nyei waac naaic. Nor aengx dongh wuonh fin-saeng aac, meih duqv hnamv taux jiex nyei fai oc? Gorngv weic haaix, naaiv se benx nangv nangv nyei waac-dauh oc, naaic nangv nangv nyei, weic meih duqv hnamv taux jiex nyei fai? Weic haaix diuc yie fungc maiv hiuv duqv Tin-Hungh nziouv deix yaac sienx nziouv deix oc? Guangc ziangh hoc, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh mv gaengh nziouv oc, dongh mbuo se aengx maaih maengc ziangh, tong kuon fin-saeng duqv 46 hnyangx cingx daaih daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Wuonh Cing fin-saeng duqv 38 hnyangx manc-manc daaih hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh. Gauh kaeqv ni, meih ziex hnyangx duqv daaih hiuv taux Ziouv Tin-Hungh, sienx kaux Ziouv Tin-Hungh? Yie daaih 29, 20 nyei ziangh hoc. 19, 20. Mv baac yie nor, yie ganh nyei nza'hmien buonc nor, cuotv seix daaih yietc i hnyangx yie daaih sienx Tin-Hungh aqv. Se dae maa dorh mingh sienx Tin-Hungh weic butv baengc lorqc, dangh manc-manc gorngv. Orqc, hnangv naaic nor, mbuo duqv hnamv taux gorngv, gorngv benx mingh duqv yie hnamv jiex fai gorngv yie horpc zuqc aengx hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh gauh nziouv deix naaiv, yie horpc zuqc aengx fu-sux Ziouv Tin-Hungh gauh nziouv deix naaiv orqc, duqv hnamv taux deix fai? Tong kuon fin-saeng aac, gorngv deix dien nangv nangv nyei orqc, weic naaiv kang. Laengz zingh oc. Yie duqv sienx Tin-Hungh daaih mv douc maaih lamh hnamv dorngx, za'gengh maaih lamh hnamv haic liuz, weic zuqc Tin-Hungh maaih waac laengz yiem wuov Ging-Sou mbuox yie, liuz yie jangx taux, hiuv duqv yie hnamv nzuonx gorngv yie sienx nziouv deix, sienx Tin-Hungh ndaangc, mv dungx deix mienv zoux naaic deix ndongc nouh ndongc naaic lauh nor, nziex yie nyei die laaic ninh caux zeix ziangh nyei. Ih zanc nyei ong-daa wuov jomc nyei die wuov hnyangx nor, nyei ong-daa zeix ziangh nyei wuov nyungc. Dauh nyei sieqv naaiv, ih zanc yie zoux ceix hnamv nzuonx norm dorngx aqv. Nyei die caux gauh henv, fih ndaangc nyei die laaix gauh henv dauh ong-daa. Naaiv nor wuov, yie hnamv nzuonx gorngv hiuv duqv yie sienx Tin-Hungh nziouv, yie nyei die nziex mv guangc. Liuz aengx da'nyeic nyungc, Bun taux nyei m'sieqv yaac mv guangc, ih zanc corc yiem nyei nyungc. Liuz aengx hiuv duqv yie sienx nziouv deix yaac, yie yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv tengx yie hnangv haaix duqv hnangv naaiv longx, yaac duqv baengh orn nziouv deix, mv zuqc doqc deix naanc ndongc naaic lauh. Liuz yie aengx duqv caux Tin-Hungh horpc fai daaih aqv, hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv naaiv haaix nor daaih hiuv duqv nziouv deix, cingx daaih jangx gorngv hiuv duqv sienx nziouv longx nziouv. Ih zanc naaiv sienx zaih daaih corc maaih ziex nyungc caa jienv mbuo, mbuo hoqc mv gaengh taux, maaih deix mbuo corc mv gaengh hiuv nyungc. Liuz mbuo yaac duqv doqc deix naanc daaih. Hnangv naaic nor yie gengh haiz hnamv nzuonx daaih oix gorngv deix mbuox mienh muoz-doic zungv haiz liuz mv deix waac, haiz Tin-Hungh heuc nor zungv mv dungx zuov lauh aqv nyungc aqv. Yie gorngv deix mbuox naaiv. Maiv dungx zuov lauh oc, maiv dungx zuov lauh gunv daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh aqv. Mv dungx zuov gox nzengc oc, mv dungx zuov 80 hnyangx cingx daaih sienx oc. Wuov se maaih qaqv nyei, se benx hlo saeng fai benx mienh lunx nyei, se aengx haih maaih qaqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh camv nyei oc. Nor gunv daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh oc, nziouv nyei oc, mv dungx zuov taux ziangh hoc zaih jiex ndaangc oc. Hnangv naaiv nor, Wuonh Cing fin-saeng ni? O, yie yaac fih hnangv nyei. Yie daaih hnamv taux jiex daaih nyei. Weic haaix diuc yie fungc maiv hiuv duqv Tin-Hungh nziouv deix, yie yaac fungc maiv sienx nziouv deix. Zinh ndaangc yie hnamv taux gorngv yie lunx nyei ziangh hoc naaic yie hoqc haaix nyungc naaic gauh siepv deix, hoqc haaix nyungc naaic gauh bieqc hnyouv siepv yaac zuotc duqv siepv. Hnangv naaic yie wuov zanc yie hiuv duqv yie maiv mingh hoqc siev mienv ndongc naaic lauh nor, yie mingh hoqc deix qangx nor, zoux bun mienv nor, wuov nyungc yie hiuv duqv Tin-Hungh ndaangc maaih kuv fienx ndaangc nor, yie daaih hiuv duqv mingh lorz sienx ndaangc nor daaih, yie aengx hoqc hiuv gauh camv Tin-Hungh nyei jauv aengx gauh longx camv. Yie hnamv taux naaiv haih zaih deix mi'aqv. Ih zanc mbuo nyei aengx laaix butv baengc daaih liuz aqv, mbuo nyei nqorngv-famv naaic jangx mv duqv ndongc wuov mi'aqv. Ih hitv gorngv naaiv dangh la'kuqv mi'aqv, ih hitv naaic naaiv dangh la'kuqv mi'aqv. Hnangv nor zoux bun yie hnamv nzuonx dongh naaiv haiz korv-fiqv nyei ziangh hoc. Hnangv naaic yie oix gorngv mbuox ih zanc mienh muoz-doic haaix dauh haiz dongh wuov, dongh hnangv yie naaiv zoux sai siev mienv, sienx mienv nyei jauv longx nyei naaic, meih mbuo mv dungx korv-fiqv aqv. Gunv daaih siepv siepv nzuonx daaih siepv lorz Tin-Hungh nor, bun meih mbuo janx hnoi meih mbuo mv zuqc hnamv nzuonx hnangv yie oc. Hnangv naaic. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Se gorngv Tongx Kuon fin-saeng ninh yiem mangc gaax 18 hnyangx jiez gorn sipv mienv nor oc. Se gorngv ninh 18 hnyangx ninh jiez gorn fu-sux Ziouv Tin-Hungh, ninh jiez gorn hoqc Ging-Sou nyei waac nor, ninh oc ih zanc nor nziex benx yietc dauh domh fin-saeng, benx yietc dauh doctor oc. Liuz caux jienv naaiv dauh Dangc Muonc Cing, Dangc Muonc Cing, ninh 12 hnyangx jiez gorn doqc sou, sipv mienv nyei sou, doqc taux 18 hnyangx, 12, 19 hnyangx nyei ziangh hoc hoqc naaiv deix sou, hoqc naaiv deix jauv weic sipv mienv. Se gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh nziouv, ninh longc naaiv deix jauv njiec buonv njiec qaqv hoqc hiuv Tin-Hungh, hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac fih hnangv nyei, ninh yaac oix benx yietc dauh doctor, oix benx yietc dauh Tin-Hungh nyei bou, dongh zoux gong, dongh Tin-Hungh longc yaac zoux gong cuotv biangh, cuotv biouv camv haic oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor longx haic naaiv deix i dauh dongh duqv taan taux mbuo, bun mbuo maiv dungx zuov hnangv ninh mbuo oc, guangc qangx guangc ziangh hoc, ninh mbuo nyei mba'biei baeqc aqv, cingx daaih hoqc sienx Tin-Hungh liuz hoqc sou aqc deix aqv nor oc. Hnangv a'jang Tongx Kuon fin-saeng gorngv nor, dongh jiez gorn nyei ziangh hoc hoqc Ging-Sou mv baac mv haih nzaangc oc, weic zuqc gox aqv, mv haih nzaangc liuz nqa'haav cingx daaih 2016, 17, 18, 19 cingx daaih njiec mingh longc qaqv, longc hnyouv, longc qaqv hoqc cingx daaih duqv hoqc hiuv deix oc. Hnangv nor laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun mbuo mienh muoz oc, jangx jienv oc. Ih zanc mbuo maaih qangx maiv dungx zuov lauh, gaanv deix daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Liuz hnangv nor ga'kaeqv hnangv dangv mingh taux da'faam aengx jiex liuz norm waac naaic liuz dangv aengx maaih maanc bun ga'kaeqv jaa deix oc. Za'gengh ndau wuov, maaih ndau wuov, meih buatc muangx zou nyei waac naaic nyei fai? Meih buatc nyei aqv. Hnangv nor yie gorngv maah, yie tov naaic ninh fiev benx janx-zanc ninh haih doqc. Ninh gorngv, tov naaic oc. Gorngv maaih waaic nyei mienv, maaih waaic nyei mienv yaac maaih, gorngv maaih longx nyei mienv. Hnangv naaic, longx nyei mienv yiem haaix daaih? Gorngv maaih longx nyei mienv se ong-taaix hnangv naaic, dongh mienh daic mingh nyei ziangh hoc gorngv fungx sei cuotv mingh wuov zanc cingx daaih mingh nyei mienh hnangv nor, wuonh mbaeqv nzuonx daaih faaux mingh yiem mienh baaih zaangc fai? Naaiv ninh gorngv, ninh fiev daaih hnangv dangh ndau wuov hnangv gorngv taux, yie ganh gorngv dien gorngv, hnangv gorngv taux ndau wuov longx nyei mienv naaic se benx ndau wuov mbuo nyei ong-taaix, dongh mbuo nyei die maa gux mbuo daic mingh mbuo aengx heuc nzuonx daaih zaangc jienv benx mienv wuov deix, deix naaic mienv longx nyei mienh fai? Ninh hnangv daaih gorngv ninh naaic taux deix jauv lorqc. Hnangv naaiv ninh gorngv se tov naaic oc nor. Fin-saeng mbuo haih tengx dau dien taux norm dorngx duqv nyei fai? Duqv nyei oc. Naaiv mbuo zinh ndaangc sienx nyei jauv naaic, daaih gorngv maaih longx nyei mienv fai waaic nyei mienv hnangv. Sienx haaix gorngv hnangv naaic hnangv. Mv baac zien jauv naaic mbuo mv zien-zien hiuv duqv gorngv mienv naaic za'gengh maaih longx, mienv naaic za'gengh maaih waaic fai oc. Ei ih zanc Ging-Sou gorngv nor, mienv naaic maiv longx. Ninh daaih, mienv naaic maiv zeiz mbuo nyei ong-taaix daic mingh deix benx mienv. Mienv naaic se fin-mienh hnangv. Mienv naaic nduov mbuo gorngv ong-taaix daic mingh benx mienv naaic, cingv nor faatv mbuox daaih. Cingv nor faatv mbuox daaih, zaangc naaic nziex naaic ong-taaix mienv naaic longx, ong-taaix mienv naaic buv fuc, ong-taaix mienv naaic daaih ceix fuqv bun zeiv-fun hnangv nor oc. Liuz aqv, maaih nyungc cingv daaih zaangc jienv, wuov mbuo fiou yiemc gong gengx zienh gengx ong-taaix hnangv nor hnangv. Maiv hiuv duqv gorngv gorn-baengx naaic yiem haaix daaih, zinh ndaangc hnangv nor. Hnangv nor ndau wuov mbuo mv zeiz cingv ndau wuov die fai ong fai gux nyei wuonh mbaeqv aengx nzuonx daaih zaangc. Hnangv nor norm dorngx naaic mv zeiz zien-zien ong-taaix nyei wuonh mbaeqv fai benx zuqc haaix dauh? Zien ninh mbuo sienx daaih gorngv cingv naaic ong-taaix nyei wuonh mbaeqv daaih caux jienv mienv, caux jienv dongh wuov lungh zaangc nyei mienv njiec daaih wuov deix wuov caux jienv naaic, zoux yietc norm mienh baaih naaic gapv jienv naaic zaangc nyei lorqc. Gorngv dauh ong-taaix norm wuonh mbaeqv nyei, yie buatc naaic, naaic mbuo mienh sienx hnangv naaic, yie buatc ih zanc mienv aqv, zinh ndaangc naaic mienv nduov mienh zoux hnangv. Norm-norm mienh daic norm mbuox naaic maiv zeiz mienh nyei mbuox, norm naaic daaih mienv nyei mbuox hnangv. Mienv nyei mbuox naaic, mienv naaic guv guaax haic nduov mienh, nduov mienh tiuv nyei mbuox naaic tiuv lauh aqv, tiuv dongh guaax dang nyei ziangh hoc mi'aqv. Aengx maaih nyungc, maaih dauh aengx tiuv taux da'nyeic kang nor, tiuv taux douc sai wuov kang, aengx duqv i norm mienv nyei mbuox yiem naaic mi'aqv. Hnangv naaic mbuo gorngv laaic duqv cingv ong-taaix nyei lingh wuonh nzuonx mv baac cingv zuqc ong-taaix, zuqc deix mienv nyei mbuox, deix mienv daaih yiem naaic hnangv. Mbuo nyei ong-taaix zungv zunc cuotv naaiv ni. Taaix sai mienh caux jienv mienv, mienv nyei domh qaqv tengx jienv ninh zunc guangc mi'aqv. Siou lingh wuonh dapv jienv gu'nyuoz, zunc guangc mi'aqv. Mv bun nzuonx nqaeqv jauv, mv bun nzuonx nqaeqv jienv benx biauv, mv maaih biauv mi'aqv, bun ninh nzuonx mv duqv hnangv nor. Mv baac dangh cingv norm mbuox hnangv naaic mienv hnangv. Ih zanc yie gorngv, haaix dauh gorngv zaangc mienv wuov dauh, yie gorngv mbuo gorngv zuqc aqv. Se gorngv zaangc ong-taaix caux jienv nor mv zuqc aqv. Maiv zeiz zaangc ong-taaix zaangc mienv, za'gengh zeiz mienv hnangv. Weic zuqc mbuo cingv dauh ong-taaix nyei lingh wuonh naaiv, mbuo cingv naaic nor faatv mbuox naaic mienv nyei mbuox. Hnangv nor bun dangh ndau wuov yangh Tong-Kuon aengx tengx borqv deix mv dien norm dorngx hnangv daaih fin-saeng maaih mv dien. Bun fin-saeng oc. O, yie jaa deix norm dorngx gorngv taux maaih longx nyei mienv caux waaic nyei mienv naaic. Mbuo zaangc nyei ziangh hoc daaih maaih mv naaic nor gorngv, weic zuqc ninh gorngv longx nyei se wuov biauv mienv, maiv benx nyei se nyieqc haav nyei mienv nyuoqc. Mienv naaic ninh maaih buonv sou hnangv naaic nor gorngv daaih mbuox jienv mbuo, gorngv biauv nyei mienv nor se mbuo buov hung gengx. Nyieqc haav nyei mienv se oix ninh lorz nyanc nor, mingh wuov haav ga'hlau mingh sipv nor. Wuov biauv mienv naaic gorngv zaangc ong-taaix nor, ninh maiv daan gorngv mbuo zaangc mbuo nyei ong-taaix hnangv. Mbuo Iu-Mienh naaiv ninh maaih heuc zuqc zong, heuc zaangh daanh haah daanh, heuc nzungh mienv cingx taux mbuo nyei ong-taaix jaa-fin mienv nor. Liuz aengx ceix taux maaih mienh hungh daaih mbuo bun mbuo zaangc, zaangc jienv se deix laaix mbuo yiem mbuo nyei biauv buov hung zaangc. Nyei hnangv nyei mienv se guiex jauv maaih yungz ngaaic lungh nyei heuc yunh sui mienv guiex jauv, ndaamv-lungh nyei mienv. Haaix dauh mbuonc qiex aiv cuotv ga'hlau lorz buangh zuqc deix lorz butv baengc, maiv heuc mbuo biauv nyei wuov deix mingh tengx mbuo zorqv nzuonx. Sipv mienv ong mienh, sipv mienv mienh laaix mingh douc deix waac, cingv deix mienv nzuonx daaih ih hnoi meih biauv jaa-fin zoux jaa-fin-ziouv nyei mienh nyei mingh dorh mbuo nyei sai-diex mingh, mbuo nyeic hnangv mienv mingh tengx caangv ninh nyei wuonh nzuonx, heuc mienv nyeic hnangv mienv bungx mbuo biauv mienh, biauv mienh nyei baengc longx hnangv naaic nor. Mbuo zaangc mienv nyei eix leiz maaih gong-jauv hnangv naaic zoux. Cingx daaih bun mbuo zoux jienv mingh, yietc doic guei liuz yietc doic nzipc jienv zoux hnangv ninh mv zien nyungc. Zien nor hnangv ih hnoi mbuo nzuonx daaih sienx Tin-Hungh naaiv cingx daaih buatc Tin-Hungh gorngv, se cuotv liuz yie mv maaih ganh dauh, Tin-Hungh mv zeiz ganh norm mbuox bun mbuo duqv njoux laaix kungx hoic mbuo naaic, yie bieqc hnyouv taux norm dorngx aqv. Zinh zaangc zaangc mienv nyei jauv naaic maaih nyeic hnangv mienv taux biauv nyuoz mienv laaix se gorngv biauv nyuoz maiv longx nyei mienv, jaa-fin mienv aqv. Nyeic hnangv nyei se waaic nyei mienv aqv, mv benx hoic mienh hnangv. Zien nor dongh wuov guanh mienv nyei baengh maaz daaih zoux doqc fih hnangv nyei nyuoz. Mbuo nyei jaa-fin laaix ninh mv daaih mborqv mbuo ziangh seix mbuo nyei die maa laaix daic liuz mbuo hemx ga'naaiv daic ga'naaiv huv, ga'naaiv zueiz daaih lorz nyanc. Laaix zien nor hemx zuqc wuov mbuo nyei, mbuo nongc mbuo nyei jang wuov cing gorngv taux gorngv civ wuov norm faqv mbuox bun mienv longc, mbuo hemx norm mbuox hnangv, mbuo zaangc norm mbuox hnangv. Maiv zeiz gorngv mbuo nyei ong-taaix laaix ninh daaih lorz mbuo nyanc, daaih mborqv mbuo laaix mv maaih naaic aqv. Ih zanc cingx daaih bieqc hnyouv zinh ndaangc nor mienv muangh jienv norm daaih ei jienv loz-hnoi nyei leiz daaih hnangv naaic nor zoux. Kanh nyei die maa hemx ga'naaiv huv ga'naaiv zueiz ceh daic mbuo, mbuo lorz pietv lorz mbiec mingh wuov naaiv mingh hnangv naaic nor, mbuo daaih hemx nyei nyuoz. Yie mbuo haiz mienh hemx camv nyei nyungc laaix. Hemx mbuo ganh mv duqv hemx, mv baac mienh daaih hemx bun mbuo haiz, mbuo sipv, tengx ninh mbuo sipv nyei. Gorngv maaih haaix nyungc mouz cuotv nyungc mienv aac, ninh mbuo gorngv, laaix wuov deix jaa-fin huv aac, loz-hnoi daic nziouv mv duqv nyanc, ih hnoi loz-hnoi daaih lorz nyanc hemx, ga'naaiv huv laaix mv benx nor. Hnangv naaic nor hemx mbuo nyuoz. Mienv nyei leiz hnangv naaic oc. O, muangx liuz mv baac mienv nyei gong naaic camv haic oc. Mienv naaic camv, mienv nyei gong naaic camv, gong dingc hitv nyei. Hnangv ging, fin-saeng tipv deix maah. Yie buatc maaih norm gouv naaiv, aengx taux wuov Yesu gorngv maaih yiemc Ging-Sou wuov gorngv naaic gengh guv guaix heuc oc. Guv guaix yie oix gorngv hiuv duqv maaih ziangh hoc maiv oc. Gorngv, fin-saeng gorngv. Yie gorngv norm gouv ndaangc, gorngv norm gouv ndaangc liuz yie ndaangc longc deix i buo yiemc Ging-Sou daaih gorngv mengh bun mbuo hiuv gorngv mienv nyei za'eix naaic hnangv haaix nor zoux bun mbuo baamh mienh, nduov mbuo baamh mienh ndongc haaix lauh daaih. Hnangv naaic, loz-hnoi maaih dauh janx-zaqc, janx-zaqc hungh, ninh heuc janx-zaqc hungh, kungx mingh zoux zaqc nimc hnaangx-laangz nyei ga'naaiv, ninh mbuo zorqv mv duqv guai haic. Ninh mbuo mingh gox hungh diex, gox gau hungh diex maiv noic, zorqv mv duqv. Mv baac hungh diex buangh daaih janx-zaqc gorngv meih zoux haaix nyungc, kungx mingh nimc ninh mbuo nyei, ninh mbuo yaac zorqv mv duqv, ninh mbuo daaih gox gau yie diev mv duqv. Hnangv naaic meih hnangv haaix nor zoux janx-zaqc, hnangv haaix nor zoux zaqc? Wuov dauh hungh diex naaic daaih janx-zaqc hungh, meih hnangv haaix nor zoux zaqc hnangv naaic nor nzoix, hnangv naaic nor yoic wuov nyungc oc. Hnangv naaic wuov dauh janx-zaqc gorngv, hungh diex meih oix hiuv nyei, meih oix hiuv meih gan yie mingh. Hnangv naaic hungh diex gorngv, hnangv nor yie se gan meih mingh mangc gaax maah, mangc gaax meih hnangv haaix nor zoux zaqc. Janx-zaqc hungh gorngv, yie mingh zoux zaqc, yie mingh taux wuov zorqv ga'naaiv nyanc beuv la'hopv nquin, maaih diuv hopv nquin liuz, cingx mingh jienv ga'naaiv cuotv aqv. Hnangv naaic meih gan yie mingh se gorngv mingh mbuo nyanc beuv hopv nquin liuz haaix biauv-ziouv jiez sin daaih zunc nor, meih buatc yie buov hung haaix, meih biaux mingh wuov. Hnangv naaic ninh mingh taux ninh buov jienv diuh hung wuov domh nzox kuotv nor, ninh mbuo i dauh mingh zorqv ninh mbuo diuv hopv, zorqv orv nyanc wuov hnamv daaih siang-hnyangx hnoi lorqc, maaih orv ninh mbuo mbenc ziangx orv ninh mbuo bueix njormh liuz aqv. Ninh mbuo nyanc nyanc gau kuv jaang nyanc aqv. Gorngv waac faix nyei, hopv gau diuv nquin gunv zoux gunv gorngv loz biauv-ziouv nyei daaih zunc ninh mbuo. Wuov dauh janx-zaqc hungh biaux cuotv ndaangc mi'aqv. Wuov dauh hungh diex nzunv bienc diuh hung zipv laaix domh nzox kuotv lorz mbuo jauv biaux ninh mbuo biauv-ziouv nor, mingh zorqv duqv daaih zaangh jienv mbuoqc nor, ndiux faaux mingh mborqv daic aqv nor. Wuov dauh jauv-zanc Yo^han naaic aengx buov ninh mbuo nyei mbiaauc lamz. Mbiaauc lamz hnangv mbuo Janx-Taiv naaic zoux mbiaauc lamz hnangv, maengx go deix nyei ninh mv zoux biauv. Ninh buov mbiaauc lamz ziouc nduov biauv-ziouv aengx mingh mborqv douz liuz naaic, ninh bieqc daaih jaiv naaic dauh hungh diex cuotv naaic, ninh zorqv wuov biauv dauh ong butv baengc yunh nyei biauv wuov zorqv dapv jienv ndiux faaux laaic. Ninh nduov dauh ong gorngv, Ong aac, meih oix baengc longx nyei, baengc longx nyei, meih bieqc norm mbau daaih yie ndiux jienv nor meih baengc longx aqv gorngv nor. Nduov dauh ong bieqc ninh ndiux jienv naaic, ninh aqc bungx wuov dauh hungh diex cuotv ih dangh ninh mbuo mborqv douz nzuonx daaih se daaih mborqv dauh ong. Mborqv dauh ong daic, mborqv dauh ong, dauh ong gorngv, Mv dungx mborqv ong aac, mborqv ong aac. Ninh mbuo biauv nyei mienh gorngv, Ong oc, janx-zaqc hungh, janx-zaqc zungx, mborqv daic mingh hnangv, mborqv daic za'gengh yaac buatc ninh nyei ong. Hnangv naaic mborqv daic liuz aqv, aengx zoux sei aqv, zoux sei aqv, m'dauh janx-zaqc yaac daaih yiem naaic. Zoux sei liuz aqv, zoux benv ninh yaac daaih caux jienv ninh mbuo zoux. Zuov ninh mbuo dingh liuz ninh zorqv ninh mbuo nyei biaav gatv nangv aqv. Ninh mbuo zoux benv daaih nangv, zoux norm horngh daaih nangv, zoux norm ga'naaiv zoh daaih nangv mi'aqv. Dapv mv njiec. Wuov hitv ninh yaac aengx cuotv za'eix gorngv, Ov, yie buatc ninh mbuo gatv m'nqorngv liuz don jienv loz-kuotv duqv nyei. Hnangv naaic ninh mbuo gengh ei jienv ninh zoux gatv m'nqorngv don jienv loz-kuotv dapv duqv njiec mi'aqv. Hnangv naaic hitv deix ninh aengx mingh mbuox hungh diex gorngv ninh mbuo daic mienh aqv. Hungh diex daaih taux heuc batv, heuc ninh mbuo koi liuz za'gengh buatc m'nqorngv ndutv mi'aqv naaic ninh mbuo daic mienh aengx zorqv naaic huov mienh, naaic biauv mienh nyei dorh mingh wuonx loh liuz mi'aqv hnangv nor. Naaiv janx-zaqc, naaiv se baamh gen nyei janx-zaqc ndongc naaic guv guaix, aengx maaih Yesu gorngv nyei janx-zaqc wuov, dongh yiem Yo^han Sou da'10 zaang, da'8 mingh taux da'10 wuov yiemc, yie doqc yiemc Ging-Sou bun. Da'8 wuov yiemc, da'10 zaang da'8 wuov yiemc mingh taux da'10. Daaih ndaangc wuov dauh, daaih ndaangc yie wuov dauh zungv zoux janx-zaqc nimc yungh, caangv yungh hnangv, mv baac ba'gi yungh maiv muangx ninh mbuo. Yie se laatc gaengh. Haaix dauh yangh yie, naaiv dauh gaengh bieqc oix duqv njoux yaac baeqc baeqc, bieqc bieqc cuotv cuotv lorz nyanc. Janx-zaqc daaih kungx oix nimc, oix daix, oix mietc. Mv baac yie daaih bun baamh mienh duqv ziangh jienv, duqv ziangh maengc, zungv oix bun ninh mbuo duqv dunh yunh nyei maengc. Hnangv naaic jangx gorngv norm janx-zaqc gouv se yiem baamh mienh ndongc naaic guv guaix, mv baac Saadaan aengx gauh guv guaix. Mienv naaiv, mienv nyei hungh naaiv, Saadaan naaiv, Yesu gorngv naaic daaih ndaangc wuov dauh mienv naaiv, Saadaan daaih ndaangc aqv, benx janx-zaqc. Ih zanc yiem Ging-Sou naaiv benx janx-zaqc, mienv naaic se benx janx-zaqc ninh haih nduov. Janx-zaqc, baamh gen nyei janx-zaqc se ninh mbuo nyei zinh nyaanh, ninh mbuo nyei nyanc hopv, aengx hoic maengc, aengx hoic mienh ganh mborqv mienh nyei daic liuz aengx hoic mienh, aengx dorh mingh wuonx loh zuqc mietc liuz zuqc liuz, ziangh biauv mienh hnangv nor hoic ninh mbuo. Janx-zaqc naaic maaih buo nyungc eix leiz. Da'yietv nyungc ninh oix nimc, da'nyeic nyungc oix hoic, da'faam oix mietc. Hnangv naaic mv dauh mienv yaac fih hnangv naaic. Mienv naaic ninh mv zeiz daaih nimc nyaanh, ninh daaih nimc mbuo nyei yietc liuz nyei maengc, daaih nimc mbuo nyei baengh orn, nimc mbuo nyei orn-lorqc, liuz aengx daix bun mbuo nyei lingh wuonh daic. Nduov mienh daic liuz aengx zunc lingh wuonh guangc, siou lingh wuonh dapv jienv aengx forv jienv aengx zunc, wuov dorh cuotv nyei ziangh hoc zunc buo nzunc, dongz nzuqc dongz bouv benx nyungc-nyungc cang congx buonv biaux cuotv aengx dunx bun leih waac, gorngv liuz bun leih waac heuc mv duqv nzuonx aqv. Dorh mingh biopv jienv aengx nqaeqv buo nzunc, buo nzunc jauv mv bun nzuonx, nzuonx naaiv buo ziouc zuqc daic aqv hnangv naaic. Mv baac hitv deix baac liuz gorngv aengx m'cingh deix mienh, cingh norm mbuox daaih zaangc jienv naaic. Naaic maiv zeiz mbuo norm wuov mbuo dauh ong-taaix nyei lingh wuonh aqv. Yie sienx gorngv naaiv mienv naaic jaa-ndaangc ninh tiuv norm mbuox ndaangc. Tiuv norm mbuox bun mienh heuc norm mbuox naaic, m'dauh mienv naaic gunv jienv laanh mienh njang hnoi cingh daaih zuqc m'dauh mienh hnangv. Ih zanc mv yiemc Ging-Sou naaiv bun yie buatc mengh baeqc dongh naaic. Mienv naaic guv guaix hnangv nor, zoux bun mbuo baamh mienh sienx ninh, zoux bun baamh mienh zoux dorngc ninh mbuo mv duqv yietc liuz nyei maengc, aengx zuqc dingc zuiz hnangv nor. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng. M'daaih janx-zaqc naaiv gengh goiv haic, mv baac Saadaan gauh goiv daaih janx-zaqc naaiv mbuo oix zuqc longx longx, mv baac mbuo maaih Tin-Hungh maaih qaqv henv oc. Laanh bun ziangh hoc meih. Haaix norm mv dungx caux m'dauh janx-zaqc zoux doic aqv, caux m'dauh janx-zaqc zoux doic nor kouv aqv. Liuz fih hnangv nyei mbuo yaac mv dungx caux mienv zoux doic. Se gorngv mbuo zoux mienv, caux mienv zoux doic sienx kaux ninh nor, mienv ninh daaih nimc daix yaac baaic waaic oc. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov Dangc Wuonh Cing oc, fin-saeng duqv jiu tong, duqv taan bun mbuo duqv buatc taux naaiv norm fangx zeiv. Zeiz nyei hnangv jangx mbuo gorngv nor, tov zuqc zunv deix diuh gorngv, zeiz nyei zinh ndaangc mbuo sienx mienv naaic, mienv daaih longc ninh mbuo daaih hnangv naaiv nor sienx lorqc. Hnangv jangx mbuo gorngv naaiv sienx daaih sienx zaangc ninh mbuo ong-taaix, mv baac zien-zien ninh mbuo mv hiuv gorngv dongh ninh mbuo zaangc naaic zungv zeiz ninh mbuo ong-taaix oc. Hnangv naaic nor naaiv se zien jauv. Ih jaax hnoi mbuo hiuv, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo sienx liuz Tin-Hungh Ging-Sou nyei waac duqv porv mengh bun mbuo buatc hnangv naaic nor oc. Hnangv naaic nor aengx mingh taux yietc norm waac naaic oc. Hnangv jangx gorngv taux nor wuov, jangx tong kuon fin-saeng duqv mbenc jienv oix taan, meih maaih deix zingh ginx fai oix gorngv mbuox maiv gaengh duqv sienx wuov deix gorx-youz nyei mienh hnangv haaix nor mbuox ninh mbuo, hnangv haaix nor kuinx ninh mbuo fai bun ninh mbuo daaih taux sienx, caux jienv mbuo sienx naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, sienx naaiv dauh Ziouv Yesu oc. Tong kuon fin-saeng. Duqv jaa deix gorngv taux yie hnamv nzuonx nyei jauv daaih wuov, duqv sienx nziouv longx nziouv, sienx daaih zaih nor, mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei. Liuz yaac naaiv yie maaih deix bun taux mv gaengh sienx nyei mienh. Meih mbuo yaac mv dungx gorngv yie mbuo gorngv laaic ziqc zuiz meih mbuo fai. Yie mbuo yaac mv zeiz gorngv deqv jienv gorngv, o, yie mbuo zaangc mienv laaic daaih mv benx fai nyungc aqv. Mv nor, mbuo oix gorngv deix bun mienh muoz-doic hiuv dongh maaih ziex dauh sieqv mienv mienh yiem haaix norm guoqv yaac maaih nyei, corc maaih deix zoux sai ong hnangv yie mbuo zinh ndaangc zoux nor, corc zeiz zoux jienv mingh. Maaih deix zaangc mienv deix yaac hnoi-hnoi zuqc mienv hoic jienv fai mienv nduov mbuo zoux jienv ziex nyungc fiou ninh nyei, loz-hnoi gorngv fiou gong-daqv wuov, fiou jienv nor mingh, mv baac mienv yaac maiv haih maaih waac laengz gorngv zoux taux haaix zanc ziangx naaic. Nor yie oix maaih deix waac gorngv taux bun mbuo yietc zungv yiem mbuo Iu-Mienh, yiem naaiv lungh ndiev, mv gunv yiem haaix norm deic-guoqv, haaix norm deic-bung, se zaangc mienv nyei wuov deix wuov, tov mbuo domh nzoih duqv juangc jienv muangx haiz deix waac. Yie ganh nor hiuv duqv sipv mienv 27 hnyangx, za'gengh ziangh hoc ndaauv nyei. Mv baac mienv mv maaih haaix nyungc en zingh fai mv maaih haaix nyungc waac laengz bun yie. Yie sienx Tin-Hungh daaih yie cingx hnamv nzuonx. Ih hnoi yie mbuox mienh muoz-doic haiz Tin-Hungh nyei waac nor gunv bungx hnyouv sienx Tin-Hungh aqv. Mbuo nyei fiou gong-daqv nyei jauv laaic mv gunv fiou yietc ziex doic yaac maiv gaux nyungc. Sienx Tin-Hungh daaih Tin-Hungh maaih waac longx haic laengz jienv bun mbuo yiem naaiv seix zaangc, gorngv ziangh jienv naaiv seix yaac duqv. Ninh ziux goux mbuo, nqa'haav wuov hingv wuov seix se dongh mbuo nzuonx seix mi'aqv, mbuo daic mingh wuov mbuo yaac mv zuqc mingh wuov, mv zuqc fungx mingh hnangv jangx wuov. Mbuo cing gorngv taux zunc mingh, mangv jienv mingh wuov, mbuo yaac mv zuqc deix hungh mouz zioux zunc daaih mangv mbuo mingh aqv. Hnangv naaic, yie benx da'nyeic douc maengc daaih yie duqv zipv daaih yie se haiz yiem 2006 wuov hnyangx laaix yie sienx Tin-Hungh liuz yiem laaic daaih nyei maengc duqv gaiv wienc. Yiem Ging-Sou yaac mbuox yie gorngv, duqv yietc liuz nyei maengc se maaih lamh hnamv dorngx haic. Mbuo hnamv jienv se mv zuqc mingh. Mbuo dangx qienx norm ziangh hoc laaix mv zuqc bun mienh siou mbuo nyei wuonh daaih fungx mingh wuov yiemh gen fai loz-guon laaix. Doqc sai deix fungx mingh loz-guon wuov yietc loz-yiuv wuonx jienv loz laaix, mbuo haiz gorngv loz, zungv hiuv duqv gorngv loz-guon laaix kuh yiem gorngv. Yie mbuo haiz loz-hnoi laaix mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc gorngv loz-guon laaix se nquenh-youh nyei dorngx nor. Mv baac ih zanc loz-guon laaix se bieqc loz mingh laaix kouv nyei nyungc aqv. Ging-Sou yaac mbuox mbuo mv zuqc fungx mingh laaix aqv. Yaac mv zuqc zunc jienv mangv jienv mingh fai cingv sai ong, jouh zinh, loz-hnoi mienh gorngv jouh zinh baaix nyieqc fai baaix cingv ninh mbuo daaih ndoh daaih zunc daaih piqv zunc mingh laaix. Mv zuqc mi'aqv, mbuo heuc maaih haaix nyungc mienh gox nzuonx seix fai ninh heuc taux hnangv yie mbuo sienx Yesu nyei mienh aqv, ninh mbuo yiem go nyei bun fienx taux, mv baac mbuo zungv, ninh mbuo zungv heuc taux, ninh mbuo zungv daaih tengx mbuo daaih taux se orn hnyouv, maaih waac orn hnyouv hiuv duqv gorngv mbuo nyei die fai maa nzuonx seix mingh, ninh mbuo mingh taux Tin-Hungh yiem, yiem kuh yiem nyei dorngx, mv zuqc dingc zuiz aqv. Ging-Sou gorngv wuov yiem wuov Lomaa Sou da'8 zaang da'2 wuov yiemc wuov gorngv taux gorngv, ninh gorngv, weic naaiv Singx Lingh nyei leiz dongh bun mbuo caux Giduc jomc maengc ziangh wuov nyungc leiz, bun mbuo leih ndutv zuiz nyei leiz caux zuqc daic nyei leiz naaic mv zuqc daic aqv. Hnangv naaic, mbuo sienx Yesu mienh naaic, ninh mbuo zungv daaih orn hnyouv daaih juangc jienv zoux leiz-baaix, aengx orn hnyouv mbuox mbuo, mbuo yiem nqa'haav oix zuqc sienx longx hnangv. Liuz mingh dorh se mingh zaangc jienv kuh nzuonx yaac nyauv nyauv nyei nzuonx aqv, mv zuqc jeic haaix nyungc. Loz-hnoi zaangc mienv nor, jeic yie mingh zoux maengc sai laaix yie zoux camv haic, zoux baeqv lengh fai zungv saauv mv nzengc, zoux 27 hnyangx deix gong aqv. Mbuo heuc ninh mbuo hatc jienv mv dungx gorngv nzuonx biauv, mv dungx gorngv nzuonx, aengx dorh porng nyiu mingh laaix mbuo mv dungx gorngv zoux mbui naaic, jeic jienv hnangv. Ih zanc yie mv douc maengc duqv daaih zoux mv deix gong yaac aengx laengz zingh duqv zoux camv haic, buatc mienh nzuonx seix mbuo yaac duqv caux jienv ninh mbuo, ih ndaangc nor cuotv gueix gorn gan jienv ninh mbuo fin-saeng nor, mingh buatc ninh mbuo longc Ging-Sou naaiv haaix norm orn hnyouv, yaac jiex daaih yaac duqv hoqc Ging-Sou yaac buatc yaac duqv kanh zoux guiex orn hnyouv mienh muoz-doic. Aa zanc meih nzuonx yaac caangh laangh nyauv nyauv nyei nzuonx yaac mv buatc jaa-daic nzuonx aqv. Hnangv zinh ndaangc hnoi nzuonx yaac mouv seqv laanh mv heuc laanh, mv zoux mbui, mv baac jaa-daic nzuonx nyei nyungc. Naaiv se yiem mienv nyei buoz-ndiev mbuo zuqc douc mv deix mienv nyei naanc kouv. Yie oix bun mienh muoz-doic mv gunv yiem haaix norm deic-bung, haaix norm guoqv, gunv mbuo haih zoux sai ndongc haaix, lungh ndiev nyei sipv mienv nyei jauv mbuo haih sipv nzengc mi'aqv, mv baac mv haih njoux mienh, mv haih tengx duqv mbuo ganh nor. Yie ganh nor haih sipv nzengc aqv, mv baac mv haih njoux duqv yie mbuo ganh nyei biauv nyuoz. Kanh yaac zuqc ndortv naanc, zuqc die maa nzuonx seix, kanh mbuo nyei cai-doix yaac ndortv mi'aqv hnangv naaic. Se daaih sienx Tin-Hungh nqa'haav daaih se hnamv nzuonx. Mienh muoz-doic mbuo mv dungx zuov lauh hnangv yie zuqc douc mv deix naanc liuz aengx hnamv nzuonx daaih. Mienh muoz-doic haiz liuz fai mbuo hiuv duqv naaiv kuv fienx gormx lungh ndiev haaix zanc haiz gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, mv gunv yiem ndo yiem liangv yaac gunv bungx hnyouv sienx Tin-Hungh duqv nyei oc. Nzuonx sienx Tin-Hungh nziouv gauh longx nziouv, mv zuqc hnangv yie hnamv nzuonx oc. Yie gorngv deix mbuo naaic. Zingh oc, laengz zingh oc, tong kun fin-saeng oc, duqv taan deix, gorngv deix orn hnyouv taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh mbuo mv gaengh duqv sienx wuov deix. Mienh muoz haaix jangx naaiv dauh fin-saeng gorngv naaiv jiez gorn naaiv se mv zeiz daaih gorngv doqc fai lorz sic lorz fin-saeng nyei jauv caux mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh mv gaengh sienx nyei wuov deix mv zeiz. Mv baac dongh yie mbuo duqv sienx kaux, yie mbuo duqv hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh, hiuv duqv taux Ziouv Yesu liuz, yie mbuo hnangv haaix nor maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, maaih lamh bangc liuz dongh hiuv duqv gorngv loz nyei jauv jiex daaih naaiv mbuo gengh zuqc mienv muangh jienv oc, nduov jienv mbuo. Hnangv naaic nor yie mbuo yaac fih hnangv nyei oc, oix bun meih mbuo yaac duqv koi mbuo nyei hnyouv daaih, daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, daaih sienx kaux naaiv dauh Ziouv Yesu oc. Hnangv nor zipv naaiv dauh Njoux Ziouv Yesu benx meih mbuo nyei Njoux Ziouv. Hnangv nor dangh wuonh cing fin-saeng ni aengx maaih deix hnyungv oc, taan deix yaac bun taux dongh mv gaengh duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh wuov deix mienh haih bun ninh mbuo duqv hiuv taux Ziouv Tin-Hungh fai haih koi hnyouv daaih lorz naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh oc. O, yie yaac maaih deix oix gorngv mbuox mv gaengh sienx nyei mienh duqv hiuv taux hnangv yie hnamv nzuonx nor. Ih zanc yie hiuv duqv gorngv, ih zanc yie hiuv duqv gorngv yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv lungh ndiev zoux sai sipv mienv zaangc mienv nyei mienh yaac fih hnangv yie hnamv nyei. Wuov zanc yie hnamv nyei yie laaic duqv zaangc mienv naaic gauh longx, gauh longx jiex nyungc-nyungc se gengx zienh wuov beu gong-daqv laaic longx haic nyei buoqc zaangc aqv hnangv naaic. Yie maiv mingh lorz Tin-Hungh. Liuz nziex mingh lorz Tin-Hungh, sienx liuz Tin-Hungh, liuz guangc mbuo nyei ong-taaix daic mingh wuov deix maiv mienh zaangc, haiz korv-lienh haic dongh deix maiv maaih yiemh gong, nziex maiv maaih dongh wuov hiaaux suonc aqv, maiv fiou yiemh gong aqv. Ong-taaix fai mbuo nyei die maa daic liuz aqv, maiv haaix dauh buov hung aqv. Hnangv naaic nor, hnamv laaix norm dorngx cingx daaih dangv zuqc yie lauh haic, haiz kuv fienx 10 hnyangx yie maiv sienx. Hnangv nor, ih zanc yie sienx maaih camv haic hnangv nor. Yie mbuox meih mbuo oc, yietc zungv mienh muoz-doic aac, maiv dungx hnangv naaiv hnamv, weic zuqc naaiv deix jauv naaic jangx yie gorngv wuov mienv nduov mbuo zoux mi'aqv. Mienv naaic hnangv janx-zaqc nor naaic, zoux duqv nduov mbuo ndongc naaic siem, mbuo zungv maiv hiuv aqv. Hnangv jangx yie gorngv norm gouv wuov, hnangv janx-zaqc zoux duqv mbuo wuov mienh ndongc naaic siem, mienh zungv maiv hiuv. Ih zanc Saadaan yaac hnangv naaiv zoux bun mbuo hnangv naaic siem, nduov mbuo duqv longx, mv baac gueix wuov setv mueiz daaih maiv duqv longx. Hnangv naaic ih zanc yie hiuv duqv gorngv Yesu daaih nqa'haav, mienv daaih ndaangc ninh zoux janx-zaqc. Yesu daaih nqa'haav ninh bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv yie maaih lamh hnamv se hnangv naaic. Ninh daaih nqa'haav ninh aengx tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz. Mbuo nyei zuiz naaic hnoi-hnoi naaiv hnangv yietc buonv sou ndapv jienv mbuo. Zuiz naaic ndapv jienv mbuo. Yesu ganh daaih tengx mbuo ndaam ding ziepc nzaangc jaax daic mingh biouv jienv buo hnoi, aengx nangh daaih, ninh aengx bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv gorngv taux yietc liuz nyei maengc naaiv maaih mienh bieqc hnyouv dorngc. Hnangv naaic mbuo gorngv duqv yietc liuz maengc mv daic aqv. Wuov yaac buatc mbuo daic fih hnangv, yaac buatc biopv jienv hnangv fih hnangv yie mbuo. Yie buatc daic naaic daaih gaeng mingh ndiav zoux gemh biopv jienv fih hnangv nyei. Hnangv naaic caux mbuo gorngv duqv yietc liuz maengc naaic yie mv sienx. Maaih deix hnangv nor gorngv. Mv baac yietc liuz maengc naaiv maiv zeiz ih zanc mbuo mv norm se yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc se dongh wuov lingh wuonh. Norm lingh wuonh mbuo daic mingh aqv, maaih norm lingh wuonh mv maaih Tin-Hungh guangc zuiz mi'aqv, duqv Yesu nzaaux nzengc mi'aqv. Liuz njiec nqaang dauh dauh aengx duqv nangh daaih. Tin-Hungh aengx ganh bun norm lingh sin, ganh bun norm mv zeiz mbuo norm orv sin nyei sin aqv. Maaih wuov norm lingh wuonh mv daic nor aqv, aengx duqv nangh nzuonx daaih yiem caux Tin-Hungh bieqc tin-dorngh. Se gorngv maiv sienx Yesu wuov norm lingh wuonh aqv, daaih zuqc mingh wuov deic nyuoqc siouc kouv yiem wuov, douz-koiv yietc liuz ngaatc jienv nyaah diev wuov. Naaiv i norm dorngx bun mbuo naaiv, dongh naaiv se gorngv yietc liuz nyei maengc, mv zeiz gorngv ih zanc naaiv mv norm sin naaiv, maiv sienx nyei daaih buatc daic nyei, mv zeiz gorngv za'naaic ziangh jienv nor, maiv zeiz hnangv naaic oc. Meih mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngx. Bun daaih sienx ninh mbuo hiuv aqv, gorngv mv sienx naaic mbuo maiv hiuv. Hnangv naaic, yie oix meih mbuo mienh muoz-doic bieqc hnyouv hnangv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh dangh Wuonh Cing fin-saeng oc, duqv porv mengh bun mbuo mienh muoz gorx-youz douc muoc duqv hnamv taux. Zeiz nyei gauh camv mienh, mienh muoz, gauh camv dongh meih mbuo maiv oix daaih sienx Tin-Hungh. Mbuo gorngv, O, se gorngv yie mbuo daaih sienx Tin-Hungh, yie mbuo daaih sienx liuz Yesu, yie mbuo oix zuqc guangc yie mbuo nyei ong-taaix diex maac. Liuz aeqv, ninh mbuo hnangv haaix nor haih maaih haaix dauh zaangc ninh mbuo, maaih haaix dauh sipv ninh mbuo aqv, maaih haaix dauh lorz hnyouv ga'naaiv bun ninh mbuo nyanc aqv. Naaiv se mbuo bieqc hnyouv hnangv naaiv. Liuz mbuo cingx daaih maiv kangv daaih sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Liuz maaih deix gorngv, se gorngv mbuo hnangv naaic nor, mbuo guangc sienx fim, mbuo benx maiv tongx nimc domh mienh diex maac aqv. Mienh muoz, da'yietv mbuox mbuo, mbuo tongx nimc, Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo tongx nimc diex maac naaic se dongh diex maac maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc, dongh mbuo oix zuqc tongx nimc ninh mbuo, hnamv ninh mbuo, hinc hnamv bun ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, goux ninh mbuo, zoux longx bun ninh mbuo, maaih hnyouv kuv dorh bun ninh mbuo nyanc. Mv zeiz zuov ninh mbuo daic liuz manc-manc dorh daix jai, dorh dungz nyei m'nqorngv mingh sipv mingh siangx mingh bun ninh mbuo nyanc, ninh mbuo mv haih nyanc aqv. Liuz hnangv a'jang dangh Wuonh Cing fin-saeng gorngv nor, dongh mbuo zaangc wuov deix mienh muoz naaic mv zeiz mbuo nyei ong-taaix diex maac nyei wuonh fai mienv. Naaic se wuonh mbaeqv fai naaic se benx mienv orqc. Naaic se benx dongh Lucifer, dongh wuov muonz dongh yiem njaaux yiem dienx taaih gorngv taux gorngv mienv nyei gorn-baengx, mienv yiem haaix daaih, mienv se dongh fin-mienh doix-dekc Tin-Hungh liuz aeqv, dongh gan wuov dauh Lucifer wuov deix fin-mienh njiec guanh dongh Tin-Hungh zunc ninh mbuo njiec yiem wuov tin-dorngh zunc njiec taux naaiv baamh gen daaih. Ninh mbuo yiem naaiv baamh gen jiex mingh jiex daaih benx njiec guanh mienv, benx ziex nyungc mienv yiem naaiv baamh gen nduov mbuo baamh mienh mingh zaangc ninh. Ging-zien naaic mv zeiz mbuo nyei ong-taaix oc, mienh muoz, mv zeiz mbuo nyei diex maac nyei wuonh mbaeqv. Mv zeiz mbuo diex maac daic liuz ninh mbuo aengx benx wuonh mbaeqv fai benx mienv daaih nzuonx daaih bun mbuo zaangc, bun mbuo oix zuqc aengx ziec, bun mbuo oix zuqc aengx lorz ga'naaiv bun ninh mbuo nyanc. Se mv zeiz hnangv naaic nor, se oix bun mbuo bieqc hnyouv hnangv naaiv. Se gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz bieqc hnyouv hnangv naaiv, mbuo oix zuqc gaanv deix daaih sienx Tin-Hungh, weic zuqc naaiv deix ong-taaix mv haih, naaiv deix mienv mv haih bun yietc liuz maengc mbuo. Cuotv liuz Ziouv Yesu naaiv norm mbuox hnangv. Cuotv liuz Ziouv Yesu naaiv norm mbuox, maiv maaih ganh norm mbuox haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc fai haih bun mbuo mingh taux tin-dorngh. Yo^han Sou yaac fih hnangv nyei gorngv taux Ziouv Yesu se dongh zien leiz, dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux Ziouv Yesu, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux tin-dorngh, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux tin-dorngh Diex, maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Liuz aeqv, yiem Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu Giduc ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Maiv zuqc mietc, maiv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac mbuo nyei lingh wuonh duqv faaux caux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor nor, naaiv se benx maaih lamh hnamv haic nyei jauv, dongh bun taux mbuo mienh muoz gorx-youz douc muoc, dongh sienx da'yietv, dongh mbuo sienx Tin-Hungh wuov deix, mbuo ziangx jienv oc. Maaih deix sienx liuz Tin-Hungh, maaih deix sienx liuz Tin-Hungh, mv baac dongh wuov ninh mbuo nyei ceng-mengh nyei hnoi, ninh mbuo aengx dorh biouv, aengx dorh wuom-sui, aengx dorh ga'naaiv mingh huaav mbuo nyei diex maac nyei zouv bun ninh mbuo. Mv zeiz, mv zuqc zoux hnangv naaic oc. Mv zuqc zoux mbuo nyei diex maac, mv haih nyanc aqv, mv zuqc nyanc. Se gorngv mbuo oix mingh mangc jangx taux ninh mbuo zoux duqv nyei oc. Hnangv naaic nor, oix orn hnyouv dongh mbuo sienx Ziouv Yesu wuov deix mienh, bun mbuo oix zuqc hiuv duqv zien leiz dongh Ging-Sou nyei waac njaaux yiem ih muonz dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv gorngv taux naaiv deix i dauh fin-saeng oc, naaiv dauh yangh tongx guon fin-saeng caux dangc wuonh cing fin-saeng duqv daaih porv mengh caux mbuo, duqv buangh mbuo, duqv gorngv waac orn hnyouv mbuo, gorngv taux ninh mbuo zinh ndaangc benx sipv mienv mienh, mv baac ninh mbuo goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Ninh mbuo mv zeiz benx sipv mienv mienh faix-faix, ninh mbuo gengh benx hnangv naaiv dauh yangh tongx guon fin-saeng, ninh benx zoux sai, benx taux domh sai mienh aqv. Benx taux domh sai mienh aqv, mv baac ninh goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu liuz, ninh zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu se benx zien leiz, zien jauv, zien Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Liuz dangc wuonh cing fin-saeng yaac fih hnangv nyei, dongh ninh fu-sux mienv, zipv mienv daaih 20 hnyangx, mv baac nqa'haav ninh butv baengc nyei ziangh hoc mv buatc gorngv mienv hnamv ninh, korv-lienh ninh, tengx ninh, mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu dongh ninh mv duqv fu-sux jiex, ninh zungv gaengh duqv fu-sux jiex yietc nzunc yietc hnoi, mv baac naaiv dauh Tin-Hungh hnamv ninh, korv-lienh ninh, sung ninh nyei buoz daaih tengx naaiv dauh wuonh cing fin-saeng, zorc ninh nyei baengc, liuz aengx zipv ninh, zorc ninh longx daaih aengx zipv ninh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv mbuo buatc taux gorngv mbuo oix sienx haaix dauh, mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh fai, fai mbuo ziouc se aengx nanv jienv mbuo nyei loz-jauv mv kangv daaih lorz kaux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor tov ih muonz orn hnyouv mbuo mienh muoz gorx-youz douc muoc laengz jienv yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, aengx caux tov orn hnyouv taux mbuo mv gaengh duqv hiuv duqv taux Tin-Hungh naaiv deix mienh muoz oc, bun mbuo koi hnyouv daaih lorz kaux naaiv dauh Ziouv Yesu Giduc, sienx kaux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor laengz jienv nyei gorx-kaeqv ih muonz mbuo nyei ziangh hoc oc, nzengc ndongc naaiv aqv. Liuz a'jang wuov deix mbenc, dongh yie aengx mbenc deix waac naaic wuov hnamv daaih yaac fih hnangv nyei zorpc jienv wuov deix nyei liuz, mbuo taux daaih setv mueiz naaiv buatc naaiv deix ninh mbuo nyei zingh ginx waac orn hnyouv nyei waac gengh longx haic. Hnangv naaiv nor oc, laengz zingh haic mienh muoz dongh mbuo bieqc daaih duqv caux jienv yiem naaiv liuz, ndaangc nqa'haav laai gorngv gorx-kaeqv maaih hnyouv aengx jaa deix ndaangc hnangv nor, nqa'haav laai aengx bun yietc dauh fin-saeng gorngv deix dien waac yiem naaiv setv mueiz nyei qangx oc. Tov guon fin-saeng dongh mbuo oix jangx nyei ih muonz aengx maaih deix hnyouv oix aengx jaa fai laengz zingh mienh muoz orqc. O, laengz zingh oc. Yie mv maaih haaix nyungc gorngv, mv baac yie oix laengz zingh taux i dauh fin-saeng koi hnyouv zipv yie mbuo bieqc naaiv mienh nyei fienx daaih, juangc jienv yie naaiv duqv taan deix yie mbuo nyei maengc, zuqc cuotv seix daaih, Tin-Hungh bun maaih maengc daaih mv ei Tin-Hungh nyei waac, ei jienv zinh ndaangc nyei eix-douh nor daaih benx i douc maengc. Yietv douc se tengx mienv zoux nouh, tengx mienv zoux ninh nyei gong benx zuiz, zuqc horc zuiz hoic kouv haic, Laengz zingh Tin-Hungh dorh nzuonx daaih benx Tin-Hungh nyei dorn-sieqv. Liuz zanc buatc Tin-Hungh nyei waac njaaux yie, Tin-Hungh nuqv jienv laengz waac bun yie duqv benx ninh nyei dorn. Zanc yie maaih lamh hnamv haic, hnamv jienv maaih hnoi mbuo nyei seix jomc nor, mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh, mv zuqc dingc njiec nqaang, mv zuqc dingc zuiz, duqv yiem naaiv seix zaangc jiex daaih liuz nzuonx taux nqa'haav, Tin-Hungh laengz waac gorngv maaih da'nyeic gitv lungh ndiev duqv caux Tin-Hungh yiem. Hnangv naaic hnamv jienv yie bieqc naaiv daaih gorngv taux mv deix waac bun mienh muoz-doic, mv gunv yiem haaix deic-bung, yiem haaix norm guoqv yaac baac, fih hnangv nyei dongh wuov sienx wuov deix, longc hnyouv nyei muangx Tin-Hungh nyei waac, longc hnyouv hoqc Tin-Hungh nyei zien leiz, daaih bun mbuo nyei maengc duqv benx nyiemz benx siang goiv wienc jienv mingh. Dongh mv gaengh sienx wuov deix yaac tov hnamv jienv, mbuo duqv haiz liuz zuqc mienv hoic nyei jauv wuov, ngongh biaux cuotv daaih sienx Tin-Hungh aqv. Gan jienv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh laengz nyei waac bun mbuo duqv maaih lamh hnamv dorngx njiec nqaang duqv mv zuqc dingc zuiz hnangv naaic oc. Yie hnamv jienv bun mienh muoz-doic, gunv yie haaix norm guoqv haaix norm deic-bung yaac hnamv jienv duqv haiz nyei, haiz liuz, haiz deix qiemx zuqc wuov deix mbuo gunv ei jienv i dauh fin-saeng, ninh mbuo mv zeiz gorngv ih muonz hnangv, ninh mbuo cuotv mingh haaix zanc yaac maaih jienv orn jienv hnyouv yaac dorh Tin-Hungh nyei waac njaaux jienv bun norm guoqv norm deic-bung nyei mienh muoz-doic duqv haiz nyei, haiz liuz mv dungx ngaengc, mv dungx zuov ziangh hoc sienx nziouv yaac longx nziouv nyei oc. Hnangv yie zuov ziangh hoc daaih nor haiz njiec nqaang gox naaiv daaih hoqc haaix nyungc yaac aax hec bun yie liuz aengx jangx taux yie nyei naanc zingh ndaangc wuov douc kouv haic hnangv naaic oc. Yie tov mienh muoz-doic haiz liuz ei jienv yie mbuo yiem naaiv fienx daaih cuotv nyei waac, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh aqv oc. Nziouv longx, sienx nziouv longx nziouv oc. Yie gorngv njiec mbuo naaiv. Laengz zingh orqc, laengz zingh Yangh Tong Kun fin-saeng orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor nqa'haav laai orqc, tov Dangc Wuonh Cing orqc fin-saeng aengx gorngv deix naaiv setv mueiz nyei waac orqc. Yie yaac fih hnangv nyei laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh wuov mbuo i dauh fin-saeng zoux yiem dienx taaih. Yaac yie zungv mv duqv yie maaih qangx duqv bieqc naaiv, mv baac laengz zingh meih mbuo koi hnyouv zipv yie caux Tong Guon bieqc daaih juangc jienv taan zingh ginx, gorngv taux yie mbuo nyei ziangh maengc zinh ndaangc hnangv haaix nor cuotv seix daaih zoux haaix nyungc gong. Liuz ih zanc hnangv haaix nor sienx Tin-Hungh daaih, yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor zipv yie mbuo nzuonx daaih benx wuov ninh nyei naamh nyouz. Zinh ndaangc yie benx ninh nyei win-wangv, ih zanc ninh hnamv yie, korv-lienh yie, ninh guangc nzengc yie nyei zuiz daaih, zipv yie nzuonx benx naamh nyouz. Hnangv naaic yie aengx maaih deix orn taux mv gaengh sienx nyei mienh, meih mbuo mv dungx hnamv gorngv oix bun mienh zaangc mbuo. Mbuo mangc gaax, Saadaan se mienv nyei hungh, fin-mienh yiem wuov tin-dorngh. Buoqc zaangc nyei jauv, buoqc zaangc se Tin-Hungh ganh puix duqv buoqc zaangc hnangv. Liemh fin-mienh bieiv naaic, tov ndongc naaic ninh zungv maaih hatc maaz yiem tin-dorngh, ninh zungv mv puix duqv buoqc zaangc. Ninh oix nzaeng Tin-Hungh nyei buoqc zaangc, Tin-Hungh ziouc zorqv ninh zoi njiec mbenc jienv dingc zuiz yiem wuov deic nyuoqc hnangv. Mv baac mbuo mienh aengx gauh fatv maiv puix duqv buoqc zaangc. Buoqc zaangc se Tin-Hungh nyei. Mbuo mienh nor puix duqv laanh hnamv laanh, laanh fu-sux laanh. Yiem naaiv baamh gen nor, meih goux yie, yie goux meih naaic longx haic aqv. Liuz aqv, duqv Tin-Hungh, aengx sienx Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh guangc liuz mbuo nyei zuiz dongh wuov mbuo zoux maiv horpc Tin-Hungh wuov, Tin-Hungh oix zipv mbuo nzuonx mingh benx naamh nyouz, aengx duqv bieqc caux Tin-Hungh yiem wuov, mbuo duqv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh naaic mbuo nyei gong longx haic, jaaix haic nyei gong, mv dungx hnamv gorngv aengx bun mienh daaih buoqc zaangc mbuo wuov nyungc. Naaiv se benx ndortv deic nyuoqc wuov nyungc zuiz, hlo haic, maiv zaangc Tin-Hungh aengx oix mienh zaangc mbuo wuov nyungc. Hnangv naaic, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh gauh nziouv siepv, aengx gauh duqv guangc zuiz gauh siepv hnangv nor. Liuz aqv, aengx dongh wuov orn hnyouv taux sienx daaih wuov deix maaih deix sienx daaih mv gaengh nangc mengh baeqc. Meih mbuo mv dungx korv-fiqv aengx hnamv taux nzuonx taux mienv nyei jauv, aengx sienx zorpc jienv mienv nyei jauv. Yie zungv hiuv mienv zoux mienv lauh haic aqv. Yie mbuo hiuv ndongc naaiv ih zanc yie mbuo gengh guangc nzengc mienv nyei jauv naaic. Mienv naaic gengh maiv zien nyei jauv, ninh nduov mbuo buoqc zaangc ninh hnangv. Mv mbuo laaic, mienv naaic zungv mv puix duqv mienh buoqc zaangc weic zuqc ninh mv zeiz buoqc zaangc, puix duqv se Tin-Hungh ganh hnangv. Tin-Hungh zeix ninh mbuo, aengx bun mbuo ziangh maengc, bun mbuo maaih baengh orn se ninh. Zeix nyungc-nyungc maanc muotc yiem naaiv se baamh gen naaiv se ninh, mv zeiz mienv. Mienv nyei hungh yietc zungv deix fin-mienh naaic zungv mv zeiz ninh mbuo zeix, zungv mv puix duqv buoqc zaangc. Ninh mbuo oix buoqc zaangc se daaih zuqc dingc zuiz njiec naaiv baamh gen, dingc njiec deic nyuoqc. Hnangv naaic mbuo ni oix mienh zaangc mbuo haih bun duqv haaix nyungc haaix dauh? Mbuo zungv ganh nduqc diuh mba'biei zoux mv cuotv aqv. Hnangv naaic mbuo maiv dungx hnamv naaic, oix zuqc hnamv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, yaac sienx dingc yiem Tin-Hungh aqv. Maiv dungx aengx hnamv nzuonx gorngv, Aav, yie nziex sienx Tin-Hungh dorngc meih daaih. Nziex wuov zanc sienx mienv wuov haiz gauh longx gauh hec. Ih zanc sienx daaih oix zuqc hoqc naaiv hoqc wuov, kouv haic, mv dungx hnangv naaic hnamv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, yaac ceix fuqv bun i dauh fin-saeng dauh dauh duqv baengh orn. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh dangc Wuonh Cing fin-saeng oc. Hnangv nor gorqv-kaeqv hnangv nor dangv nqa'haav setv mueiz juix ziangh hoc nzuonx bun gorqv-kaeqv liuz dangv gorqv-kaeqv daux gaux ih muonz oc, nqa'haav oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng, laengz zingh i dauh fin-saeng, laengz zingh laai. Ih muonz mbuo gorngv taux miev jauv juv yaac njungx naaic haiz eix za'gengh haiz ba'yaauc haic. Za'gengh haiz daaih gorngv mienv daaih fai. Benx hnyouv juv njungx deix, maaih deix juv nyei qiex cuotv weic zuqc mbuo gorngv taux mienv nyei jauv. Zinh ndaangc naaiv haiz gorngv mienv daaih nor juv njungx lov. Daaih mbuo gorngv haiz juv gengh njungx oc. Zinh ndaangc haiz fin-saeng gorngv taux ndau wuov mbuo mv sienx nyei mienh, zinh ndaangc mbuo mv sienx Ziouv nor mbuo yietv jiex seix, mbuo mingh taux ndau wuov loz-guon. Yie haiz loz-guon naaic gengh se haiz ei jienv norm mbuonx norm loz naaic guon, guon jienv mv koi, gengh kouv haic oc. Tin-dorngh se koi nqoi bun mbuo bieqc tin-dorngh oc. Se laengz zingh fin-saeng duqv gorngv taux norm dorngx oc. Yaac laengz zingh mienh muoz, mienh muoz, laengz zingh yietc zungv mienh muoz yietc zungv caux jienv mbuo yiem naaiv oc. Liuz nor cingx jangx dauh Cam-Pu Nutv ninh maaih waac naaic nyei oc. Naaiv Cam-Pu Nutv aac, meih nyei waac naaic naaiv taux nor leiz-baaix luoqc, taux nor leiz-baaix luoqc yie mbuo aengx maaih i dauh ndau wuov zaangc mienv mienh, maaih i dauh zaangc mienv ong, maaih dauh yiem Maiv Guoqv, maaih dauh daaih yiem naaic Janx-Zei Guoqv mv bei aengx cuotv yiem naaiv dienx taaih oc. Caux norm leiz-baaix luoqc norm mv muonz naaiv, hnangv naaiv se tov mbuox tong mienh muoz yietc zungv duqv hiuv liuz nor, aengx mbenc jienv hnyouv oc. Dongh haaix dauh maaih waac naaic fai haiz mv nangc bieqc hnyouv taux dongh zinh ndaangc mbuo sienx mienv liuz, ih zanc mbuo mv sienx aqv, mv baac mbuo oix hiuv zuqc nyungc baav bun mbuo sienx fim haih hlo faaux henv faaux, mbuo hiuv duqv gorngv mienv za'gengh dorh mbuo dorngc jauv, Tin-Hungh za'gengh dorh bun mbuo yangh zuqc jauv oc, yiem hmuangx cuotv taux njang naaiv. Baac se laengz zingh fin-saeng, yaac hnamv daaih mienh muoz ziex dauh maaih norm waac naaic, yie mv baac maaih waac naaic camv haic lorqc. Naaiv hnamv daaih ziangh hoc oc, lorz zuqc ziangh hoc. Zinh ziangh ih muonz za'gengh naaic naaiv deix i buo biei norm ziangh hoc zungv gaux mv bei oc. Liuz naaiv haiz gorqv-fiqv haic, naaiv hnamv daaih dieh norm leiz-baaix luoqc mbuo aengx buangh doic oc. Hnangv naaiv se nqa'haav setv mueiz mbuo, setv mueiz yie mbuo naaiv nor yie ganh tov daux gaux weic mbuo yietc zungv oc. Liuz nor mbuo guon ih muonz naaiv dienx taaih hnangv nor mbuo nzauh daux gaux oc. Yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, Ziouv, yie mbuo za'gengh dor-ziec meih Ziouv. Yie mbuo za'gengh buatc ih muonz nyei zingh ginx za'gengh zien haic. Meih Ziouv za'gengh hnamv yie mbuo. Meih Ziouv za'gengh njiec taux naaiv norm baamh gen daaih lorz buatc yie mbuo, yaac dorh yie mbuo nzuonx daaih sienx meih Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo maaih yietc liuz nyei ziangh ziangh maengc, yaac maaih za'gengh zien nyei baengh orn, mv zuqc yiem mienv nyei buoz-ndiev, zuqc mienv hoic, zuqc mienv nduov. Ziouv Tin-Hungh aac, ei yie mbuo ganh nyei qaqv, yie mbuo za'gengh biaux maiv ndutv, mv baac yiem meih ganh nyei hatc maaz, meih ganh koi bun yie mbuo nyei heuc m'zing duqv buatc meih Ziouv. Liuz nor meih Ziouv za'gengh bun yie mbuo maaih qaqv haih biaux duqv ndutv mienv nzuonx daaih lorz meih Ziouv. Yie laengz zingh meih Ziouv, meih Ziouv ganh tengx deix sic ei yie mbuo baamh mienh, yie mbuo nyei qaqv, yie mbuo za'gengh benx mienv nyei nouh. Mv baac ih zanc yie mbuo duqv benx meih nyei Ziouv nyei fuqv-dorn, Ziouv nyei sieqv. Meih Ziouv mv heuc yie mbuo gorngv zoux nouh. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, meih Ziouv za'gengh zipv yie mbuo benx meih dorn meih sieqv, yaac bun yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx, yaac bun yie mbuo maaih zien nyei njien-youh, bun yie mbuo maaih siang-ziangh maengc. Yaac nqa'haav hingv yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo za'gengh duqv jiex liuz naaiv norm baamh gen, yie mbuo duqv taux meih Ziouv nyei wuov tin-dorngh, za'gengh yietc liuz nyei baengh orn, yietc liuz njien-youh. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo za'gengh laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Yaac laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, dongh ih muonz meih ganh dorh jienv i dauh fin-saeng daaih taux naaiv, duqv porv mengh taux ninh mbuo nyei maengc, dongh meih Ziouv tengx ninh mbuo. Zinh ndaangc ninh mbuo benx mienv nyei nouh, ih zanc ninh mbuo benx meih nyei sai-gorx. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, dongh meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo i dauh yietc jaa fu-sux meih Ziouv camv jienv faaux. Yaac jangx taux ninh mbuo nyei hmuangv doic, ninh mbuo nyei m'sieqv dorn, caux ninh mbuo nyei ziex dauh fun-faqv la'haaix ziex dauh yaac tov meih Ziouv jangx taux, tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo yaac fih hnangv nyei. Yaac jangx taux yietc zungv mienh muoz yiem naaiv dienx taaih zanc muangx jienv ziangh hoc Ziouv Tin-Hungh aac, hnangv daaih maaih ziex dauh corc mv bieqc hnyouv taux mv deix mienv nyei jauv dongh ninh mbuo duqv ndutv daaih, ninh mbuo za'gengh horpc zuqc laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, dongh meih Ziouv ganh dorh ninh mbuo, koi ninh mbuo nyei m'zing, koi ninh mbuo hnyouv, zieqv zuqc meih Ziouv za'gengh zien wuov dauh Ziouv, maaih njang-laangc haaix dauh Ziouv, nangh wuov dauh Ziouv, haih njoux wuov dauh Ziouv. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh zipv Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun muangx dienx taaih mienh yietc zungv fih hnangv nyei, yaac bun ninh mbuo bieqc hnyouv meih Ziouv nyei hnamv, meih Ziouv nyei kuv fienx, meih Ziouv nyei en camv jienv faaux, camv jienv faaux. Yie mbuo dorh zipv Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, ih muonz yie mbuo tov guon dienx taaih, tov meih Ziouv duqv zipv njang-laangc. Yie mbuo nor dorh zieqc daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Nor se laengz zingh fin-saeng oc, nduov waac, yangh dongh guon fin-saeng yaac caux nduov waac dangc buonv-cing fin-saeng. Hnamv daaih dieh hnoi aengx maaih ziangh hoc nor aengx tov fin-saeng mbuo i dauh aengx nzuonx daaih porv mengh deix taux kuv fienx nyei jauv bun yie mbuo nyei muangx yiem naaiv dienx taaih. Hnamv daaih naaiv mv zeiz nqa'haav laai nzunc oc fin-saeng, hnamv daaih aengx maaih dieh nzunc beiv. Hnangv nor mbuo bye bye mienh muoz liuz nor mbuo muangx diuh nqa'haav laai diuh nzung oc. Mbuo bye bye mienh muoz, bye bye oc. Yesu Giduc njoux lungh ndiev mienh, ninh daaih njoux mbuo yietc zungv zuiz-mienh nzuonx daaih. Yesu Giduc, Tin-Hungh Singx Dorn zuqc daaih, weic daaih zuoqc mbuo bun lungh ndiev nyei mienh nzuonx. Yesu Giduc doqc benx baamh mienh, daaih taaih zuiz-mienh zoux dorngc nyei yietc zungv zuiz. Ninh nyei nziaamv-liouh cuotv weic nzaaux mbuo nyei zuiz, weic lungh ndiev mienh cingx siec ninh ganh nyei maengc. Yesu Giduc maiv se zoux zien jauv. Ninh zoux zien leiz yaac zoux ziangh maengc nyei Ziouv. Duqv yietc liuz maengc oix zuqc duqv siang-yungz jiex. Njoux Ziouv Yesu ninh aengx nzuonx daaih, weic oix dorh mbuo dongh sienx kaux ninh nyei mienh caux jienv Yesu yienx jauv mingh wuov tin-dorngh, haih duqv njien hnyouv baengh orn yaac liuz yiem mbuo. Yesu Giduc maiv se zoux zien jauv. Ninh zoux zien leiz yaac zoux ziangh maengc nyei Ziouv. Duqv yietc liuz maengc